Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bo. Ta djaluna shona, un siman nobo a cabi cuminsa. Nos ta den e recta final pa loke ta september. Felis mainta. Salud en nomber di Smith and Dollars. Bon dia. Moro moro na cada un di bosonan. Alegria pasobra manera Ivana menciona caba un siman completamente nobo, e ultimo tambe di e luna di september pa asina nos drenta tiki mas den e conteo oficial pa fin di aña pasobra manera october drenta akinan ta tur hende ta cuminsa prepara saca cahanan pasobra bo sa e temporada mas dushi pa mi di e aña ta cuminsa cu ta Pascu. Feliz mainta bendicion y awe manera semper cu tur bo deseonan y tur bo metanan bo ta un tiki mas cerca di dje. Feliz mainta Andrew. Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente, feliz djaluna mas cu claro, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 26 di september. Mas cu claro, bo clai menciona si e ultimo siman, e siman ki tambe Telaruba mes ta cumpliendo un aniversario mas, 59 ta na caminda, otro aña ta 60, desea boso sa. Ami ta prepara pa celebracion grandi, dus mi ta spera cu tin un celebracion pa 60. 59 mi ta mi ta. Cu Dios duna nos bida y salud. Pa 59 mi no tey, mi siman ki mi no tey, pero pa 60 mi ta zorg pa mi tey. Claba. Claba. Busca bo flus tuco. Mi ta cuminsa haci countdown. Otro lu, otro aña, di comienzo di september, di dia di prensa, mi ta cuminsa Wak, y si nan ta conta. bay duna awards, Andrew ta bay cu tur awards. Ke men Ivan Peña No sa keda saca, cas. aunke bo no pa Peña saca tampoco, pero No, anyway. ni Peña. Un di plan di Peña, verdad? Sí, sí. Sí, Pero sí, sí. Andrew ta bay cu tur e awards, si ta casa te bay tin awards. Mihor presentador di Nos Mainta, Andrew. Mihor presentador di Telenoticia, Andrew. Mihor presentador di Noticia Internacional, Andrew. Mihor presentador di Noticia Deportivo, Andrew. Reportero di aña, Andrew. Bo ta wak nos no ta haya yun premio. No ta resta muchu kos, no ta resta, no ta resta muchu pa boso no. Des no worry, mi ta bai krea un un premio pa boso si, pasobra mi ta kier mi mes ta bai hinka mi mes den e komishon ei. Di premio consuelo. Si. Segundo lugar tambe ta bon. Tin segundo lugar, tin segundo lugar. No ta nada, nos ta contento, wak, nos ta contento ku nos tin un trabou, nos ta contento ku nos tin talento. Ku Papa Dios a duna nos talento i nos ta kontentu. Pasobra kada mainta ku nos bin hasi e show ta alegria nos tini pa hasi. I nos ta kontentu ku nos por entretené bo komo felis Klaro ku si. Klaro, si na mes. I awe ta djaluna, djaluna semper ta. Nos ta haya premio consuelo. Ya, djaluna sa ta pasa ku tin hende ta manera un tiki down, pero no, nos no ta down riba djaluna. Riba djaluna aki ta uno pekuliar. E djaluna aki ta inisiá e Aruba Bank Walk and Run. Desde awe bai kuater dia largo e Walk and Run ta tuma lugar. Awe ta inisiando na Jola Veis. Des, tur esnan ku a inskribí, pasobra ta 2500 hende a inskribí, awe t'e dia shonnan pa bai kore e sinku punto algu kilometer aki den e seronan di San Nicolas i esei ta bai ta hopi kruel, pasobra mi no sa kiko t'e wer, pero Wer ta e wer solo ta solo awe, solo solo. E wer ta zona kalor. Sí, sí, calor. Ta zona calor, anto bo ta imagina tin un, tin un pida dje e, e, na San Nicolas, dus e pida carera aki, e ruta ke ta tuma, e ta manera un hill, un, un, un subida, ta manera un eternidad. E, e, e nan bo ta keda bai, manera nunca bo ta caba, ta manera keda bai, keda bai. Manera segun mi koe ta manera 500 meter bai, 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 subi, subi, Keda subi. subi. Anto, bo sa e subida steil, steil ta un ko. Pero es una manera chikito asina keda bai den largo ta piyo. Esei ta sun ora bai direccion pa. Esaki ta sali Jola Veis bai Pacifico, Pacifico bira bai aden na bo man. Bo sa tegenover di Pacifico tin e caminda pa bai Drek. Correcto, esei. Bo ta bai direccion di Drek en nan bo ta baha e bahada, pero di bia bo ta subi. Tin un, bo por sigui bai Drek of bo por bira bai e man drechi den e caso aki. Dus den e bahada bo ta bira bai man drechi. E nan e nan su bida ta ta keda bai bai bai. Eternidad. Eternidad Ahora completo. miho no miho I. awe bo ta hopi positivo energetico. Sí. Wak bo tira un descanso bon, Sí, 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 stretch claro. bon pasobra loke ta e e Ami ta bai meta. pa papia so. Claro, pero Ami e ta bai e mi pa ta ore. contento si cu cada aña e ta bira hopi mas bon atendi y cada aña bo Sí. ta wak tambe esnan cu a cuminsa from day one cu cu Aruba Bank cu e parti di e coremento kinan. I nan tei ainda i nan ta enjoy. Bo sa ku bo ta krea un bond den e kuater dianan ku tur e hendenan ku so konstant bo ta yega ya bo sa den kua grupo bo ta bai bo ta bai ta of unda bo kier kore kana ku ken bo ke ta. Anto e ta bira un bond no. Despues na final bo ta sinti ku bo a krea un amistat nobo tur hende si. Bani djaranson tur ta keha stijf. Si. Tur ta huntu. Djaranson awoki bo sa di ku puntra Manolo kon a bai pasobra. Manolo ta bay representa Tel Aruba, bo tata sa esey? Pero Manolo ta hacia hopi aña caba si. Si, no, claro, pero. Ami ta proud di Manolo, Manolo ta hacia hopi aña. No, no, djaranson bo tin cu puntra con a bay, pasobra e ta bay core. E ta bay core Aruba ben. E sa bay caba, Manolo sa bay hopi aña caba. Manolo ta bayendo cuatro dia dje esaki, dus hopefully. Represent. E ta representa nos dignamente. Esey ta e palabra, dignamente. Nos kier pa yega entre e miho trintanan, dus. Esei ta bon. Des Manolo, esaki ta un mensahe Manolo, pa bo bo. por, no si para bani caminda, cheer bo up, duna bo awa, loke bo mester energy drink, bisa Ah, si? nos, nos ta bai ta apoyando bo, gritando, bai cu, con yamele e, e Bel, banners bel, nan, bel, e bel. banners nan grandi, Sí, man. Telearuba, ban pe, bo sa, nos ta bai apoya. Awe nochi mi ta bai pas'é den noticia, mi, esei ta e Sí. mision. Den e prome ratonan cu mi ta live einan, Manolo tin cu yega final. Esei. Correcto. Des wak e kore duro. I den e mihonan. Claro, no, pero Ah, mi ruman tambe ta ese. No, pero abo ta representa nos miho. Awo, awo Manolo ta bisa mi ku mi ruman tambe ta. Pero E ke tranquilo. men no pone tur enfoke riba dje, pone riba bo ruman. Awe e enfoke, Bo ta pone Manolo bai pisa awo mi kore. Ok, awe durante dia, tur esnan ku ta traha na Tel Aruba, please, no No kansa kansa Manolo. Manolo. No, no, no kansa Manolo, no pone kana hopi, Manolo, aki nan tin un stul. Tira, tira un drumí rato rato. Ah no, esei ta mas largu. Sí. Descansá nan. Nos ta aprobá pa bo kaba descansá. Nos ke abo representá nos bon abo. Sí. Pero entre otro tambe promé ku nos bai parti mi ke kòrda tur hende ku nos kampaña full e siman aki ta posibel manda e patrète ku bo tini ku bo maskota sea ba reskat'é òf adoptá. Pakiko nos ta bisa esaki? Pasobra ta spesífikamente pa kachónan ku ba adoptá òf reskatá. Reskatá mi ke men Ku nan ta ta riba kaya, ba disidí di hasi nan bo maskota òf nan a yega bo kas. Esakinan ta e e parti ku nos ta bai promové. Nos ta bai tin un entrevista tambe ku Animal Shelter pa splika kiko tur bo tin ku hasi ora bo ta bai adoptá. Pasobra shownan pa siman, lamentablemente, tin hopi kachó nan ta pone drumi pasobra no ta haya un famia. I pushi tambe. Ke men, p'esei nos ta hasiendo e kampaña kachó i pushi. Bo por mand'é pasobra nos ta bai tini premio pa tur dos, basket yená ku produktonan pa kachó i pushi. Nos ta bay ta sacando e patrat mas cute, mas leuk, bo por ta creativo, pero e mester ta un mascota cu bo a sea adopta of rescata. Cinco nuebe shete, bintitres, bintitres. Cinco nuebe shete, bintitres, bintitres. Algo cu a hala mi atencion tambe den fin di siman aki tabata e inscripcion of e anuncio cu lo bay tin Kaiso, Kaiso Music Festival y nan ta planea pa cuminsa cune di november. Ah, sí, sí. Hopi, hopi critica. Sí, e minister a bisa, no way. Hopi critica rond di esaki, pero kiko ta bay bini, lo ta bon nos den curso di simannan cu ta bay bini, nos ta invita nan. E minister a cancela esaki, si el a bisa cu e ta duna nan permiso te otro aña, no? Ewa, ami ta bisa cada ken celebra, haci loke bo kier, bo fiesta ta bo fiesta, pero un cos si, bo mester tini sigur e parti di cada cos tin su momento. Cada cos tin su temporada tambe. Paso si no un dice aki cada fechanan cu nos supuestamente no sa ki temponan ta ki luna, tu cos bo ta bay bruha manera arroz con pollo. Ke men ami ta haya di berdad. Bo lo por bay bruha tur fecha. Ke men Valentine's bo no ta celebr'e mas Februari. Abo ta dicidi ban celebr'e atrobe den october. October Halloween mi no ta cele mas Halloween mi ta bay celebr'e den juli. Ke men bo tin cu mester sa cada cos tin su lugar, na mi parecer. Exactamente. Si nan Mi ke ta di hasié opinion. tempran mes, e ta e ta un bon idea pa hasié tempran, anto hasié na juli ku ta temporada hopi bou. Juni, juli ku ta un temporada hopi bou, tin nada. Kreé, e hendenan ta kustumá ku e kansion, i ora ke yega e temporada den festival, me tur hende konosé. Tata tin sierto opinion ku hende ta bisa ku manera soka ta algu ku ta toka henter aña, bèrdat? Bo por toka henter aña, pero manera Xiomara ta bisa tin temporada, tin un Kada temporada. kos tin su temporada. Tin un temporada ku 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 segun, ku mi a wòrdu lantanto, Segun e luna di novèmber i desèmber, ounke nos tin djesun djesun, e dia ei nos ta selebrá karnaval pa djesin djesun minüt so hera. So nos no ta wòri muchu ku e dia ei tampoko, si nos ta sinsero ku nos mes. Nos ta hasi un fiesta riba e dia ei, pero despues nos vishon ta kambia atrobe. E tradishon tin ku sigui. I hopi bes nos ta selebrá Sinterklaas tambe ainda, despues nos ta selebrá Pasko, pero tin E temporada tin un temporada ku ta manera lead up to. Dus den e temporada ei bo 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 grandinan of bo mayornan of famia tur ta going to Pasco. Tur hende ta preparando pa Pasco. Nan ta entre otro hasi kas limpi i nan ta kuminsá fèrf. Aunke nos tur sa ku novèmber ta e aña e luna ku awasero ta kai hopi, tur hende ke fèrf den novèmber. Pero, esei ta temporada ku tur hende kuminsá prepará. Esei ta Aruba. Esei djis e tradishon. Dus, e ta un momento ku, aunke bèrá, tin hopi di nos por ta ta gusta un bon fiesta, pero bo tin ku kòrda ku tin tradishon ku un gran kantidat di persona ta selebrá i ta sigui sierto manera, no? Dus e ta manera un tradishon di novèmber, tene e programanan, tene e programanan radial, mira magia di Pasko. Kuminsá prepará òf kuminsá kumpra ayaka na bòshi, yena e vrizer. Entonces e ta un e ta un momento ku ku bo no por bai kibr'é. Bo kibra e momento. Pa pa djis pa un selebrashon ku despues den yanüari, febrüari i hera mart ainda nos ta selebrá. Dus ey, ta trankilo. Relax, Karnaval ki pura tin p'esei. Nos a kere sin selebr'é dos aña pero nos muri, nos ta ei. Tin hende ku a fayesé si, pero nos si ta ei. Tambe prome ku nos kuminsá, mi kier a nos a primintí nan ku awe meinta nos lo ta for di Napa na Curacabai, kaminda nos ta bai topa ku enan di Monster Truck. Espesialmente nos kier a partisipá na esaki. Masha danki pa e konfiansa un bia mas den nos mainta. Tremendo. Nos lo topa ku un di e koredornan i tambe e organisashon. Nice. Ke men Napa ta un di e sentronan pa bende ku ta bende entrada. Tin oportunidat pa kumpra ei na mayornan por chèk esaki. Ivan ta bai ta bibo i direkto For di Des aki rato. Aki rato Ivan ta sali bai. Ivan a bisa mi ke ta bai subi un di monster truck nan sinta den dje. Nos no Ivan, bo bai lo kore. stuur e koi? Na, mi sa. Mi por bisa pasobra nunka mi a experiencia ni sinta den No, dje. ma bisa Ami no di por ni stuur sinta. un auto ku No por stuur. E taira dilanti nan ta draai. Awor esaki nan tur kuatro ta draai. Si, si. Ah, e tin su training. E tin su training. Ami sa. Nunka mi no drenta den un, dus para bani dje wak. No wak, den fin di siman, den fin di siman a stagna e trafiko. Stagna e trafiko pa un bon, pa un bon kousa si, pasobra e muchanan a gosa, muchanan a tres diferente sitio, miyones di potret riba Facebook, kaminda ku bo ta wak e muchanan ta gusta para dilanti un monster truck, saka potret kuné. Ya, despues di dies aña, imagina e muchanan ku ta tin. Danki pa trese esaki. Tres, dies kuater aña, awe nan ta mas grandi. Esunnan ku a nase. Pero e adultonan mes ta gusta. Adulto mes ta gusta. E ta un deporte hopi nice. Si. Abo sa bai eventonan? Ami ta gusta bai. Mi a bai, mi a bai. Ami ta gusta. Ora ultimo nan. Si. Mi ke men di ora nan tabata bin te e ultimo, nos tabata bai tur. Awor ki mi yunan ta bai, klaro. Nan a bai saka potret tambe djasabra. Ami ta masha contento mes pa pa nan por presencia esaki. Ta e no ta nada wow, pero e ta wow. Mi ke men e ta djis un auto, pero e ta wow. E ta entertaining, e ta e ta great. Ami si ta haya e ta un bon momento pa full famia ta hunto pa bai un actividad asina. Ke muchanan, pe muchanan, ku ora bo nan ta chikito nan ta wak e auto ke men ta huge, di ben e ta huge, pero pe muchanan ta mas grandi ainda. E zonido, e motor zona duro. Ke aki rato bo ta bai Spera ku mi a pidi, mi a pidi Tito pa si por starte pa nos por. Eso. Enjoy. No bai kore, Ivan. No bai kore. Please. Subi ariba caminda grandi bo ta Pasobra haya. bo mester un seguro pa destruction. Si, si bo subi, si bo subi caminda grandi bo ta haya Lito cu Liliana ta kore bo tras. Pa duna bo but. Algo otro mas, Ian ta birando peliger pa e costa di Florida, na e momento aki nan ta den estado di emergencia, despues cu el a pasa banda nos aki cu Kòrsou i Boneiru a haña mas awa ku esaki. El a forma nèt despues ku el a pasa Aruba. El a bira Ian, el a bira, e ta birando kategoria tres den oranan di awe nochi pa Barcelona. Mi yu yama Ian. Des, Well, e ta Andrew a pasa kaba, awe Ian ta bin. Eh, mi un mal tempo ku neta. Ban kuminsá, Ivan. Laga nos ban kuminsá riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai, nos a kompilá algun informashonnan sumamente interesante ku nos kier a kompartí ku bo. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. E letrero enorme ku lèternan gigante di 13.7 meter halto tabata instalá na aña 1923 riba e sero di Mount Lee. Originalmente e tabata ilustrá Hollywoodland pa promové un real estate ku lo desaroyá e área pa konstrukshon di kasnan den e seronan di Beachwood, ku bista riba e siudat distrikto di Hollywood, Los Angeles. Ku añanan e letrero aki a bira un landmark i ikono kultural i kas di mayoria kompanianan di filmashon di pelíkula di Hollywood. Na prinsipio di dékada kuarenta e lèternan aki a deteriorá. E lèter H a keda destruí huntu ku otro lèternan ku tabata ilustrá un mahos bista. Miéntras hopi ta bisa ta vandalismo i otronan ta bisa ku ta pa motibu di tormentanan. Na prinsipio di diesnuebe kuarenta i nuebe a kuminsá drenta hopi keho di e mahos bista pa e residentenan lokal i a boga pa basha esaki kompletamente abou. Miéntras e Kámara di Komersio di Hollywood a drenta den un kontrakt ku e departamento di City of Los Angeles Parks pa rekonstruí e letrero aki kompletamente di nobo i a keda stipulá ku lo kita e land pa spèl solamente Hollywood pa reflehá e distrikto i no Hollywood Land Real Estate. Riba un dia manera awe, na diesnuebe kuarenta i nuebe, ta tuma lugar e firmamento ofisial di restaurashon i kitamento di e lèternan Land. I despues di asina tanto rekonosemiento, na aña diesnuebe setenta i ocho ta kambia i traha e struktura kompletamente nobo den hero di stal pa durabilidat. Riba un dia manera awe den e milenio nobo, aña 2000, atardi rond di sinkor British Standard Time ta tuma lugar un demostrashon masivo di antikapitalistanan marchando den e kayanan net riba dia ku IMF i World Bank tin nan summit na Praag. E manifestantenan tabata tira piedra i molotov cocktail bom riba e polisnan, ku a traha barikadanan pa blòkia avanse di e multitut. Polis ta respondé ku gas lagrimógeno i kayon di awa. E aktivistanan a hiba un enfrentamentu riba brùg den e ruta pa e sentro di e kongreso den e era komunista, loke a keda inaugurá riba e dia aki. E gritonan di protesta tabata pa para e teror ekonómiko awor, protestando kontra dos instituto global ku ta poniendo un menasa pa humanidat. Polis a hasi un kálkulo ku lo tabatin mas ku 5000 persona den e marcha, miéntras periodistanan ta bisa ku e kantidat ta dòbel di esaki. E demostrashon a laga hopi hende heridá. Les di La Rona ta nomber di e di dos diamante mas grandi di 1109 karat diskubrí na mundu na aña 2015 den e mina Karoui na Botswana, Afrika. E promé diamante gigante di 3106.75 karat a keda diskubrí na aña 1905 ku a haña e mesun nomber ku e mina, Gulinan. Parti di e diamante aki entre otro tabata visibel riba e korona di e eks reina di Gran Britania, Reina Elizabeth. Riba un dia manera awe na 2017 nan ta haña un kumpradó ku a paga 53 miyon dòler pa e pida piedra bruto di diamante Lesedi La Rona. E kumpradó tabata e joyero britániko Graff. Nan ta haña un kantidat rèkòrt registrá di rònt di 350 bayena morto ku a subi e bich na kosta di isla Tasmania, ku ta un estado di Australia. Awor e atenshon a keda konsentrá den eliminashon di e bayenanan morto. Diesinko di nan derá den lamá. A bira e práktika pa demostrá e éksito di e metodo aki. Riba un dia manera awe na 2020, e gobièrnu di Tasmania ta konfirmá ku 108 di e bayenanan di rasa piloto ku un ven largo ku a sobrebibí e subimentu riba e bich a keda liberá un poko pafó riba lamá ku mas profundidat di e haf di Macquarie. E biólogo di animal salbahe Dòkter Chris Crelion di e Marine Conservation Program a yama resultado di e operashon aki uno fantástiko despues di sinku dia di trabou duro hunto ku su ekipo di reskate, miéntras poko poko nan ta purbando pa reskatá mas bayena. nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. E trafikashon di hende a bira un negoshi multimillonario den último añanan, miéntras na Merka a registrá un subida drástiko di migrantenan for di Venezuela, Nicaragua i Cuba. E personanan trafiká ta konfrontá nan mes frekuentemente ku kondishonnan bastante peligroso ku ta hasi ku e aña aki a superá e rèkert di 2021 di migrantenan ku ta fayesé na kaminda. Nos ta atvertí bo ku e imágennan aki por ta un poko fuerte. Calma, calma, cálmase, uno por uno. Así se ve la trata de personas. Se lo agradezco mucho. Migrantes que dan bocanadas de aire en este caso de 2015 o un remolque cubierto de lamentos de personas en este caso de 2017, donde 10 personas murieron según las autoridades. Una escena similar ocurrió en junio, cuando 53 personas murieron en San Antonio en un remolque. Ese fue el peor desastre de trata de personas en historia de Estados Unidos. Craig Larrabee es el agente especial a cargo de investigaciones del Departamento de Seguridad Nacional en San Antonio, la división de este departamento que investiga la trata de personas y dice que los migrantes tienen más para temer que la muerte. La extorsión, los ataques, los ataques físicos, los ataques sexuales son reales. Armas, pistolas. Él dice que la trata de personas ha cambiado en la última década, de un pequeño negocio familiar que cobraba dos mil dólares por migrante a organizaciones delictivas multinacionales que cobran diez mil y ganan miles de millones de dólares por año. Así que quizás un vehículo tenía 50 cuerpos hace años. Ponen ahora 150 cuerpos en ese vehículo. Larrabee desacredita el mito que los migrantes son traficados en general en remolques en Estados Unidos. Son traficados en el país a pie, en general. Una vez en el país, los migrantes son llevados a casas provisorias. He visto a más de 70 personas en un pequeño apartamento. El teniente del condado de Hidalgo, Aaron Moreno, nos muestra una casa provisoria que desmantelaron el año pasado. Las ventanas de esta pequeña casa, claves que los traficantes intentaron ocultar adentro a 37 personas. Esta es una táctica en que uno coloca papel aluminio o cartón para que nadie pueda ver adentro y ellos no pueden ver afuera. De esas casas provisorias, los migrantes son metidos en remolques, You're under arrest for human smuggling. en baúles de automóviles, cajas de herramientas, camionetas y otros vehículos que a veces están cerrados con llave, como esta de la semana pasada, que tuvo que ser abierto a la fuerza por la policía. Los conductores a veces reciben miles de dólares por migrante, según estos videos de TikTok usados por los carteles mexicanos y provistos a CNN por el Departamento de Seguridad Pública de Texas. ¿Por qué los carteles le pagarían tanto a los conductores? Están intentando pasar este puesto de control aquí. Hay puestos de control de la patrulla fronteriza en el sur de Texas por los que esos conductores deben pasar, a veces con carga humana. Los traficantes intentarán evitar ese puesto de control al guiar a los migrantes a través de este terreno difícil. Los migrantes que pueden seguir el paso van al norte. Los que no son dejados atrás, a veces para morir. Las muertes de migrantes este año, un récord de casi 750, una cifra que ya excede el total del año pasado de 557. El supuesto conductor de la tragedia del remolque en San Antonio pasó supuestamente por un puesto de control cerca de Laredo. Se ha declarado inocente, no queda claro si los migrantes ya estaban a bordo. Si bien Larrabee dice que mucho ha cambiado en el negocio de trata de personas, una cosa es constante. Los traficantes no tienen consideración por la vida humana. En abril, el gobierno de Biden lanzó un esfuerzo para interrumpir y suprimir las organizaciones de trata de personas. Hasta ahora, casi 5,000 individuos han sido arrestados en Estados Unidos y en la región. Ahora, durante la semana pasada, 8 individuos fueron arrestados y supuestamente traficaron a miles de personas en condiciones terribles. Rosa Flores, CNN, El Paso. E plan kontroversial pa instalá un terminal flotante di gas den siudat Toscana ta hunga un papel importante den e plan di italianonan ku e meta pa no dependé mas di e gas di Rusia. Pero e terminal flotante di gas aki por ta un peliger. La pequeña ciudad toscana de Piombino está llamada a desempeñar un papel importante en los planes italianos de reabastecimiento de gas para reducir la dependencia transalpina de Rusia, pero la nueva terminal flotante de gas licuado está en peligro. El plan se enfrenta a una intensa oposición por parte de la comunidad local, incluido el alcalde de la ciudad. Creemos que la ubicación de la terminal flotante dentro de un puerto tan pequeño es absolutamente errónea. Es algo negativo, sobre todo desde el punto de vista económico para una ciudad que intenta relanzarse. Es una opción que traería consigo la falta de estabilidad y que afectaría al medio ambiente de la zona. Hasta 3.000 vecinos han mostrado su oposición al plan en las calles. María Cristina y Hugo son algunos de los que llevan meses haciendo campaña. En virtud de una nueva ley, el proyecto es considerado por el Gobierno como parte de un plan de emergencia. El problema radica en que no se tendrá en cuenta ningún tipo de evaluación de riesgos. Hugo señala un barco que está exactamente donde se colocará el buque. Teme que los transbordadores que entran y salen del puerto puedan chocar con él. En una ciudad cercana de la Toscana, Livorno, hay una terminal flotante similar. Se ha acordonado una zona de 3 kilómetros a su alrededor. Si se aplica la misma distancia aquí, equivaldría a un área correspondiente a toda la ciudad. La comunidad pesquera local también siente la presión. Los pescadores aseguran que no son plenamente conscientes de cuál sería el impacto sobre la fauna marina. Tememos que un día acabemos siendo penalizados y culpados de que nuestro pescado ya no sea el mismo debido a la proximidad del buque regasificador. Esta es la cuestión más preocupante para los que trabajamos en el sector. La decisión final sobre si el proyecto sigue adelante o no se tomará aquí en Florencia. Mario Draghi ha nombrado al gobernador de la región de Toscana nuevo comisario especial de la terminal. Él es quien debe autorizar las obras y las infraestructuras relacionadas con el emplazamiento. Por un lado, si el nivel general de autosuficiencia energética no nos permite sentirnos seguros, estamos socavando la seguridad nacional. Las empresas se verían obligadas a dejar de trabajar y nuestra sociedad se vería afectada. Por otro lado, esto supone una oportunidad para Piombino. Durante un periodo de 3 años, la ciudad puede beneficiarse de ayudas estatales para solucionar los problemas causados por las actividades relacionadas con la producción de acero. Pero ante la proximidad de las elecciones, el nuevo gobierno italiano también tendrá que pronunciarse al respecto. E gobierno canades a anuncia diahuebs ultimo un panel di expertonan independiente lo revisa e impacto di legalisacion di cannabis den pais den sector di salubridad publico, e consumo entre hoben y comunidad indigena. As you are aware, in October 2018, the Cannabis Act came into force. The objective of the Cannabis Act were twofold. First, it aimed to protect the health and safety of Canadians. Second, it provided for the establishment of a diverse and competitive legal industry made up of small and larger players to displace the illicit market. This balanced approach, with a focus on protecting public health and safety, guided the implementation of the Act. Since the start, parliamentarians have recognized the need for an early assessment of the government's new approach to cannabis control and included in the law a provision requiring a review. This is what is bringing us together today. The review will help ensure that the Act adapts to the current situation and continues to meet Canadians' needs and expectations. Pleased to introduce Mr. Morris Rosenberg, who will serve as the chair of the expert panel. Mr. Rosenberg has had a very distinguished career in the public service, serving as the Deputy Minister of the Departments of Justice, Health and Global Affairs. He also brings to the table an informed understanding of the important relationship between the Government of Canada and Indigenous peoples. Mr. Rosenberg will be supported by 4 other panelists with broad expertise in the fields of public health and public safety. These individuals will be named and announced shortly once the appointment process is complete. Le groupe d'experts The expert panel will provide independent and specialized advice to both ministers, myself and Minister Bennett, on the progress made in order to achieve the objectives of the law and will help identify priority areas to improve how the legislation works. The Act stipulates that the review must be conducted in particular on the health and cannabis use of young people, the impact on indigenous peoples and communities, and the impact of cultivation of cannabis plants in the context of housing. Will actually broaden that focus to include A, economic, social, and environmental impacts of the Act, B, progress towards providing adults with access to strictly regulated, lower-risk legal cannabis products, C, progress made in deterring criminal activity and displacing the illegal, illicit cannabis market, and the impact of legalization and regulation on access to cannabis for medical purposes. It will also consider impacts on Indigenous peoples, racialized communities, and women who might be at greater risk of harm or face greater barriers to participation in the legal industry based on identity or socioeconomic factors. Le groupe The expert panel will consult the public, other orders of government, stakeholder groups, and Indigenous partners, as well as stakeholders from the cannabis industry. Many Indigenous groups also are very interested in the legalization and regulation of cannabis. Minister Bennett and I are very pleased to see that they're participating in this process. Based on its conclusions and consultations, the expert panel will provide evidence-based recommendations identifying areas for improving the legislative framework. The panel's conclusions and recommendations will be tabled before both houses of parliament within 18 months. In conclusion, in 2018, our government legalized cannabis to protect the health and safety of Canadians, particularly minors, and to displace the illegal market. In the spirit of continuing the progress that we have seen and made so far, we look forward to receiving the panel's observations and advice, which will help better address the needs of Canadians, those using cannabis recreationally, as well as for medical purposes, while continuing to educate and protect the public on the health impacts of cannabis. I na Hulanda tin un bario na Den Haag unda ku bisiñanan ta bisa esaki ta e bario di mas mihó i felis na Hulanda. Nos papiando di Vogelwijk. Apesar ku ta un bario alegre, tòg tin keho. Uit onderzoek van Nextdoor en de VU Amsterdam blijkt dat de Haagse Vogelwijk de meest tevreden buurt is van heel Nederland. Oftewel, geen demonstraties, geen omgekeerde vlaggen. Nee, in de chique Vogelwijk is iedereen blij. Hallo mevrouw. Goedemorgen, middag. Ja. Hier, hier vergeet je de tijd heel snel natuurlijk. Ja, klopt. U bent erg tevreden, denk ik. Ik ben absoluut tevreden, ja. Hier geen omgekeerde vlag, hè? Hier geen omgekeerde vlag in deze wijk, nee. Een stukje verderop wel, maar hier niet. Men is blij. Ja, men is blij. Men is tevreden. Men is heel tevreden. Ik ben gewoon tevreden. Het is gewoon heerlijk wonen hier. Ik vind het geweldig dat ik hier woon. Ik ben er heel erg blij mee. Ik woon hier dan al zo lang naast mijn buurvrouw. En met elkaar doen wij hier toch ook wel leuk groen houden, hè, Eet? Ja, ja. Ja. Maakt dat dan trots? Nou, ik was aan het fietsen. Ik dacht, ik steeg bijna die heuvel zo op. Oh ja? Ja. Uit onderzoek blijkt nu dat de mensen hier het meest tevreden zijn, hè, in heel Nederland. Ja, nou, dat, het, het zou kunnen kloppen, denk ik. Maar ik vind heel Nederland, ja, dat is wel enorm natuurlijk. Waarom is men zo tevreden? Het is een rustige wijk met alle voorzieningen van de stad. Vlakbij het strand, openbaar vervoer, groen in de wijk, aardige mensen. We wonen prachtig, we wonen heel geprivilegeerd. Men zegt ook van het is goed bereikbaar. De mensen zijn erg vriendelijk in de buurt. Meeste wel, ja. Ja. Dus het klopt? Het klopt. En nou laten jullie zelfs het gooi, alle buurt in het gooi achter je. We zijn trots, ja. Dat is wel waar. Oh ja. Is het een dure wijk ook om te wonen? Het is geen goedkope wijk, dat kan ik natuurlijk niet, nee, nee. niet ontkennen. En het zijn natuurlijk best leuke huizen om te wonen. Ja, niet al te groot. U woont in een kast van een huis? Ja, nou ja, het is een prettig huis, ja. Het is net een kasteel? Nou ja. Het is, ja, klein kasteel. Want hoeveel betaal je gemiddeld voor een woning? In deze wijk? Ja, in deze wijk. Nou ja, dat is de laatste jaren wel... Ja, noem eens wat. Dan gaan we wel richting een miljoen of meer. Gemiddeld? Nou ja, dat is... ja. Zijn er nou ook nadelen aan de wijk? Zijn die te bedenken? Er zijn altijd wel wat kleine nadelen, dat kan ik niet ontkennen. Maar Zoals? Wij hebben hier dan wel soms last van verkeer wat totaal tegen de richting ingaat. Loopt u nou te klagen, mevrouw? Ik loop, nou nee. Ja, u loopt te klagen. Ik loop niet te klagen. Nee, u loopt te klagen. Ik zeg alleen hoe het zit. Ik vroeg er helemaal niet naar en u begint hier te klagen over het verkeer. Ik zeg alleen, Evelien, help me. Ik wil nog wel iets zeggen, maar dat zeg ik maar liever niet. Oh, wat wilt u zeggen dan? Nee, dat ga ik niet doen. Oh, bij ons mag u alles zeggen, hoor. Nou ja, veel links praten en rechts bewegen, dat zie je ook wel in de Vogelwijk. Ah. En u bent dan een beetje rechts, denk ik? Ik ben een beetje rechts, ja. Een beetje heel rechts? Een beetje rechts. Wordt dit al uitgezonden? Ja. Oh, nou. Ongehoord Nederland. Ongehoord en welke... Grapje. Nee, dat is een beetje een rechtse zender. Nee, dit is bij de Telegraaf. Maar waar is... Telegraaf.nl. E televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos te pasa pa Ivan pa duna nos loke ta trata e situashon di tempu pa awe djaluna. Ivan? Danki, Andrew. Meteo ta informá pa awe 26 di sèptèmber ku te den momento aki nos tin dos sistema tropikal signifikante. E promé ta horkan Ian tabata move na 150 kilometer zuidwest di Grand Cayman Island den direkshon di noordwest ku velosidat di 22 kilometer pa ora i e no ta forma un peliger pa nos region. Estado di Florida si ta na e momento aki den estado di emergensia i ta in un otro depresion, segun informacion di NOAA ta duna nos informacion cu Ian lo bira den oranan di awenochi categoria tres. E di dos, n'e momento aki ta den formacion un area di presion abou situa na Atlantico Central tropical. West di islan Cabo Berde e tin un chens medio grandi entre 40 pa 50% den e proximo dos te cinco dianan pa desaroya y bira un ciclon tropical. Pa lo demas, fuera di esun cu nos tin menciona caba, na Cabo Berde n'e momento aki no tin ningun ola tropical mas den formacion. Lamar Caribe y nos region local, extension di area di presion halto den Atlantico lo mantene biento modera te basta duro y tin biaha cu rafaga for di direccion oost, oost-zuidoost durante e proximo 24 ora. Humedad disponibel lo produci un yobida breve den e proximo 24 oranan, pero esaki ta hopi minimo. Condicion di lamar ta modera n'e parti oost te noordwest cu olanan entre dos, kuater pa sinku pia localmente. Pa mas informacion di medio bo por log on riba nan website y asina aki bo por keda bon informa kico ta kico di nos tempo. Nos ta bai den break, nos siguiente guest na caminda nos ta combersa cu Jonathan Trinidad di Famia Planea. Djis aki rato. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda kune. content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Y nos ta bek kla pa continua cu nos prome invitado pa e dia di awe. Un bon siman, si ta bo ta join nos, esaki ta nos mainta. Hunto cu mi, mi tin Jonathan Trinidad, representacion di Famia Planea, cu ta kinan pa bin comparti algo. Awe ta Dia Internacional di Anticonceptivo. Y pa nos ta un placer di combersa cu bo, Jonathan, bek despues di un par di tempo cu nos no a wak otro. Con ta? Nos ta contento pa e espacio. Awe manera cu Iván a menciona ta Dia Mundial di Anticonceptivo y e dia ta concentra hopi of ya no solamente na Aruba ta worde celebra pero tambe internacionalmente na diferente otro paisnan bou di organisacionnan cu ta traha riba e area di salud sexual y tambe sexualidad y salud sexual reproductivo. Y den e caso aki e ta un dia cu nos ta concentra hopi pa por informa y educa comunidad relaciona cu e diferente metodonan cu tin berdad disponibel pero tambe pa por motiva hende pa tuma control di nan propio salud sexual. Como como organisacion cu ta atendendo cu esaki, bo ta sinti cu tin ainda un tabu ta biba entre mayornan akinan cu nan yunan cu ta creciendo cu e momento di tuma accion mester atende cune? Si, mi ta kere mirando of basa riba e hecho y cifranan di dos aña pasa un un investigacion cu nos a haci kinan na Aruba y mirando cu e edad ta para na 15.2 pa e prome encuentro sexual. Mi ta kere esei ta un un stimulashon òf òf ya ta hopi importante pa por kuminsá e kombersashon aki na un edat relativamente yòn den e kaso aki. Nos a mira durante e último añanan, nos no ta na unda nos kier ta, esei ta souiso, poko poko pero sigur e tabú ta kibrando sí, tokante diferente tópikonan di seksualidat, pero na final di dia nos ta mirando ku poko poko mas mayor ta birando open pa por papia i kombersá di e diferente tópikonan aki. E e e Investigashon ku boso a hasi mirando e sifranan, kiko e ta bisa boso? E ta bisa nos ku poko poko pero sigur hóbennan ta mirando e importansia ku si nan ta seksualmente aktivo nan ta kuminsá tuma kontrol di nan salud seksual i hasi uso di un produkto antikonseptivo. Pero tambe e ta midi i i indiká praktikamente ku e ta importante pa por kuminsá na un edat yòn papia tokante topikonan di seksualidat. Nos ta bibando den un komunidat na Aruba na unda ku por ehèmpel Sexting ya ta tumando lugar na un edat hopi yòn. E aspekto di mira diferente videonan tambe online tambe ta e edat ta bahando relativamente i esei ta hasi ora ei ku ta importante pa por kuminsá òf enfoká riba e aspekto di di edukashon mas tantu. Boso ta bishitando skolnan? Sí, nos ta bishitando skolnan, skol speshal, primario, sekundario, pero tambe universidat, vokashonal, ke men mas i mas dosentenan tambe na un manera kreativo ta laga nos drenta komo organisashon pa asina proveé informashon manera ku mester ta, i tambe grupitonan pafor di skol, es desir scout, camps, etcetera, tambe ta mirando e importansia pa edukashon seksual mas tantu. Interesante pa nos tene un tiki feedback di boso ora boso bai skolnan. Kon e kon e feedback ta di e muchanan respondiendo na bosonan? Pasobra mi ta magina ora bo ta den grupo, ey, nan tin papia. Bo sa e tur e e punto aki ta bini hopi na remarke. Kon kon bosonan ta eksperensia esaki? Anos den e kaso aki ta mira of nos semper ta gusta set up di no matter ki edat e ta, mucha chikito of mucha grandi of hoben, den e kaso aki nos ta gusta hasi diferente kosnan kreativo i edukativo pa haña tambe e interakshon ku nos ta buskando. Pasobra na final di dia esei ta e úniko manera pa nos tambe komo organisashon keda krese, hañando tur loke ta tendensia i informashon Di e hóbennan mes, di e grupo meta mes ta yuda nos pa sigui krese den e área aki. Ke men nan ta hopi open tokante e tópiko, esei mi por bisa. E loke ta diferente social media ta hungando un ròl pa ku e openness aki tambe, pasobra nan ta trese vários kasonan dilanti di social media relatá ku seksualidat, salud seksual, i nan ta na unda ku nos ta hak en pa por duna nan e informashon korekto. Pasobra mesun kos ku nan ta wak diferente videonan den e kaso aki, nan ta buska informashon i no ta tur ora e informashon ku nan ta haña ta basá riba echo. I esei ta bira hasi ora ku na final di dia nan por tuma desishonnan basá riba esei i e por tin un impakto no positivo den e kaso aki riba nan komportashon seksual. Awor ku ta e dia mes awe, kiko Famia Planea ta bai hasi? Sí, awe riba Dia Mundial di Antikonseptivo, apart di ta den diferente media pa por brinda informashon korekto i eduká komunidat, nos tin un special tambe ku a kuminsá ku ya kaba desde siman pasá i ta kore te ku final di òktober. E special tin den e kaso aki ta un special riba un produkto antikonseptivo ku ta e kondoom den e kaso aki. E ta titulá Pick and Go. E ta práktikamente ku solamente un florin un persona por kumpra e kondoom di su eskogensia i adishonalmente ta haña un pouch di lubrikante. Mi ta kere ta importante pa menshoná ku e e dikon e ta skohe kondom di su di su ekskogensia pasobra tin bintikuater sorti tipo di kondom ku nan por skohe for di dje, ku ta varia di struktura, sabor, kolor i tekstura i esei ta hasi ku no solamente nan ta tumando kontrol di nan salú seksual pero tambe nan ta bezig ku e movemento aki di ta konsiente i praktikamente protehá nan kurpa pasobra no solamente embaraso so den e kaso aki no planeá por ta un impakto di no hasi uso di protekshon pero sigur malesanan transmití seksualmente i esei ta loke nos ta mira bèk. Hopi hopi importante. Kon fásil e hóbennan ta yega serka bo pa esaki? Normalmente ora ku nos ta den e skolnan dunando informashon ta na unda ku e hóbennan ta bira un tiki mas konsiente di eigenlik ken Famia Planeá Aruba ta i kiko tur nan tin na servisio na nos i esei ta bira hasi na final di dia ku e E por ta mesora, e por ta den un aña, e por ta den tres aña, e hóbennan aki reflekshonando bek ku nan ta bira seksualmente aktivo, nan ta bin serka nos. Es desir, dor ku dor dor di nos sistema konfidensial, na na e manera kon nos ta traha, un hóben por yega, e e no mester ta spesifikamente pa un produkto, pasobra hopi hende ta pensa ku pasobra e bin Famia Planeá ta pa produkto, pero e por ta djis pa informashon, e por ta un duda, un preokupashon ku nan I esei tene. ta pasa? Sí, korekto, korekto. Ta pasa no solamente online, via e online counseling ku nos tin, via Facebook o Instagram, pero ta pasa personal tambe. E por ta simplemente nan kia informashon di kambio di kurpa, pasobra nan ta pasando den pubertat i kresementu. Anto esei ta hiba mi pensa e ora ei falta un bond entre e hoben ku su mayornan ku no ta open pa kombersá. Den den algun kaso, mi no ta bisa ku tur kaso ta asina, pero den algun kaso sí bo ta wak ku e e e gap t'ei praktikamente. Anto p'esei nos semper ta para pa e reforsá konfiansa entre mayor ku yu i tambe indiká mayornan ku bisa, ah no mi kier mi yu bin p'e haña informashon, p'e haña produkto, etsetera etsetera, sí pero bin bo tambe. Bin bo tambe pa bo tambe haña tur informashon pa tur hende ta riba e mesun liña i pa si bin preguntanan adishonalmente despues tambe e mayor por yuda ku esaki. Nos semper lo tin, nos t'ei pa por brinda e afia e e counseling, e guia i produkto, pero na final di dia nos t'ei tambe pa por reenforsá esaki pa mayornan por mira e importansia di duna nan yu e chèns pa haña informashon sikiera. Tin algo ku ta na na manera di bisa na pecho ei ku tòg bo ta sinti ya nos mester papia di dje? Mi ta kere mas i mas ku tempu, ku tur tendensia ku ta tumando lugar i vooral e loke ta bibando den e skolnan, mi ta kere nos mester ta un tiki mas open pa trata seksualidat manera un trapi di kresementu, asina nos ta wak e tambe, na unda ku poko poko e mucha i hoben ta haña e informashon nesesario. Ke mi no pensa ku pasobra e mucha a wak algu òf paso e mucha ta hañando un presentashon di edukashon seksual ta nifiká ku e ta bai haña sa ku sinku o seis aña kiko ta e akto òf kiko ta e produktonan ku tin. Nò. Wak e manera un tool pa e komprondé su kurpa, pa e sa partinan di kurpa, pa evitá hopi otro problemanan sosial tambe ku por tin, manera por ehèmpel abuso. Esei ta un kaso na unda paso pa paso e mucha ta haña informashon ku e tin mester pa e por krese, desaroyá i pa nos por midi i wak bèk ku ora e tin diesdos, diesinku aña, nos por mira un komportashon seksual saludabel i positivo den e mucha i hóben aki. Boso campaña ta target e ser masculino. What about di e ser femenino? Sí, anos durante e vooral e ultimo añanan ta keda indica pres ariba cu condom berdad of e condom di hende homber aki cu ta esun ariba special berdad ta pa e ser masculino pero nos ta motivando mas tanto pa e hende ser femenino tambe den e caso aki cana cu su condom pasobra semper vooral den aspecto di hobennan y di casonan cu nos ta haya bo ta haya e un mucha homber ey cu Ata e kondom a kaba, ki mi hasi awo, etcetera, etcetera. Anto e di semper. Bo wara. No, korekto, en por wara, ya, ya, ya e kos a spice up un tiki mas. Exacto. Anto of, of ta den e akto, etcetera. I, i p'esei ta importante pa e mucha muhé tambe semper mira e importansia di kana ku e kondom. No solamente pasobra ta un produkto di mucha hòmber, no, pero den e kaso aki pa e realisá ku ey, malesanan ta i mi tambe por pega ku, ku, ku un tipo di malesa transmití seksualmente. P'esei ta importante pa si E mucha hòmber no tin, e tambe, mi, mi, ya, mi semper ta purba di motivá e, e, vooral e mucha muhénan yòn, koba, e koba den bo tas, bisa e surprise, mi mes tin un pa bo, pasobra na final di dia, e ta bo kurpa tambe i tin Pero ku e protehá. mayornan tambe mester habrí, pasobra imaginá bo, e mayornan, e, e, e muchanan ta kana kuné den nan tas, pero mayornan no ta na altura di dje. No, korekto, korekto. P'esei e, e, òf ya, e aspekto di edukashon ta asina importante, zowel e edukashon ku nan ta haña na skol, pero tambe na kas, den e kaso aki relashoná ku Tur tur tipo di tópiko di seksualidat i kresementu. Nos no tin ku lubidá ku pubertat ta un periodo largu di kresementu, di e ta kore ongeveer di bo nuebe te ku binti pa binti i un aña, i ta p'esei ta hopi importante pa miéntras òf durante e proseso ei nan por keda haña tools i informashon nesesario. Duna informashon no ta nifiká stimulá e akto. Duna informashon ta juist nifiká ku bo ta prepar'é, dun'é e toolsnan pa ora yega e momento e sa kiko pa hasi tambe. Exactamente. Y what about abstention? Korekto, esei ta un di e partinan ku mas nos ta konsentrá den e skolnan tambe. Promé ku bai over even na produkto, nos tin ku touch base e tópiko ei pasobra nos ta kere ku e desaroyo seksual, edukashon seksual ta kontené tambe partinan emoshonal, sosial, kognitivo pero tambe spiritual. I p'esei ta hopi importante pa bo por Konsentrá den esaki indica ku e abstenencia tambe ta un opshon, ya, i na final di dia ta e úniko opshon pa protehá bo kurpa kontra un embaraso òf malesa. Klaro, klaro. Esei ta e e kos di mas importante ku bo por siña bo yu, pa tin kos, momento pa tur kos. Eksaktamente, si. What about e pilonan antikonseptivo? Bosan ta pará pa esei? Sí, e nos mes tin e pilonan e antikonseptivo e antikonseptivo den e kaso aki, nos tin diferente sorto tambe. Dus un un persona ku ta mas interesá den esaki semper por reach out na nos, semper por reach out na nan dòkter di kas tambe pa e reseta den e kaso aki òf pa por pidi konseho kua ta e produkto adekuá pa e kurpa, pasobra nos no ta un organisashon ku ta djis parti produkto gewoon zomaar. E ta konhuntamente ku e partnership ku nos tin ku e vooral e dòkternan di kas, na unda ku tambe via e reseta por indiká ku ey e produkto aki ta pa e persona, e por traha ku e persona a base di su historia médiko. Pues esei ta un parti hopi importante. Hopi importante. I na unda nan por haña mas informashon? Nan por bishitá nos Facebook, Famia Planea Aruba, tambe Instagram i nan por haña hopi informashon, pero tambe den e kaso aki por puntra informashon. Nan por bishitá nos, nos ta bri di djaluna pa djabièrnè nuebe ora i mainta pa kuater ora tardi, stret nòn-stòp. Nos ta situá schuins di Colegio Arubano na Playa, ta mira e edifisio di Credits Aruba, i nan por bin, hasi pregunta, buska produkto i tambe den e kaso aki puntra konseho si esaki ta nesesario. Fantástiko. Jonathan, nos ta kontento di e kombersá un rato ku bo asina aki atrobe nos por yuda duna e lanta e konsiensia Muy en particular, muy en particular awe, eigenlijk ta un di tur dia. Correcto. Pero awe ta un dia internacional di, di, di concientisacion riba esaki. Sí. Hopi, hopi danki y hopi éxito cu e trabou, cu no ta fácil tampoco, y na tur bo coleganan tambe. Danki, danki pa e espacio. Nos ta bek dje spes esaki cu mucho mas den Nos Mainta. Bo por tin diferente opshon, pero ku Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidat real. Kumpra, konstruí òf refinansiá bo kas. Disfrutá di benefisionan manera kumpra awor i paga aki seis luna, interes atraktivo, deskuento na diferente kompania, finansiamentu te ku 30 aña. Klientenan aprobá ta partisipá pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo tin kachónan ku bo a reskatá, pushi òf otro animalnan ku bo a reskatá òf adoptá? Esaki ta bo momento pa manda nos bo pòtrèt ku bo maskota ku bo a reskatá òf ku bo a adoptá pa asina aki nos yuda pa nan haya un famia. Manda nos e maskota ei di bo su pòtrèt na 597 23 23 i dia 3 di òktober Bo ta kla pa partisipá pa haya bo premio, sea ta pa e maskota ei dushi ku bo tin na kas òf simplemente pa bo malkriá un di esnan ku bo lo bai adoptá. Manda nos bo potret ku bo maskota ku bo a reskatá òf adoptá. 597 23 23. The cash is back! 8000 dollar na premio ku 50 ganadó tur djadumingo na Stellares Casino so! I bo sa ku abo por gana mas ku un biaha pa ora? Hunga i akumulá teket tur dia! Mas teket bo tin, mas chèns bo tin pa gana pa ora! Pa mas informashon pasa Stellares Casino VIP Booth. Hò bo! Ku Stellares Casino sí mi ta gana! Aruba prepara por di e mesun organisadornan di Gillette y Frisian Flag Run, Tropicale ta presenta The Banana Run San Nicolas, Here We Come! Djadomingo nuebe di october, sea bo ta core o bo ta cana, tres mia, dies mia of The Kids Run. Esaki lo ta e evento pa henter famia cu premionan cash, na unda bo ta participa y bo ta keda cu e oportunidad di gana un biahe pa dos persona pa Costa Rica! Fenomenal! Sensacional! The Tropicale Banana Run! Tene na cuenta cu cupo ta limita. Registra awe mes na www.bananarunaruba.com como tambe na e oficina di Patrishi Sports. Pa mas informacion bishita Tropicale Banana ariba Facebook. Danki pa acompaña nos den cada transmisión. Nos ta hopi agradecido. Y manera semper nos ta bisa, e bendicion ta di nos di conta cu boso apoyo semper den cada transmisión. Amainta nos ta conversa cu Cindy cu Joel cu ta hunto cu nos di Jesus Biña Nobo. Cual nan ta bay tin diferente actividadnan pero tambe concientisa riba diferente temanan importante den nos comunidad. Sandy feliz mainta Joel tambe danki pa ta hunto cu nos. Boso tini tambe algun puntonan cu bos ke trece dilanti vooral ora sa papia riba e tema di concientisa. Cua ta bay ta e tema awe? Sigur na prome lugar Xiomara bon un danki pa e espacio un bon siman pa bo pa e televidentenan cu ta bezig ta wak. Si, nos ke kuminsá eigenlijk na promé lugá ku konsientisashon di diferente kosnan ku ta pasando ku mi ta kere ta hopi importante pa nos alertá mayornan i e komunidat kompleto. E promé ta lokual tin ta going on ta un fenómeno nobo pa e último temponan aki ku ta yama e death note. E death note ta un buki originalmente ku ta un eskritor di Japan a bin kuné. Anto e ta un buki unda ku Bo por, un mucha por eigenlijk plania full un asesinato den dje. E ta algo cu awoki na Merca ta un caos, pasobra hopi mucha ta hayando e buki ki y hopi scolnan ta na alerta pasobra cu nan ta haya un tiki miedo di con leu un mucha ta bay of ta capaz di bay cu e buki ki. Si mi por papia un tiki di e buki ki, e buki su promé página ta bisa ku si bo skibi e nòmber di e persona ku bo kier pa muri den e buki, e ta bai muri. Pero ora bo skibi e nòmber di e persona, bo mester imaginá su kara. Pasobra, por ehèmpel, ami por yama Cindy i abo por yama Cindy, pero e persona mester imaginá su kara pa e ora e Cindy ei muri. Den esei, despues di kuarenta sekònde, si bo skibi Kon bo kier pa e persona muri, tambe e ta bai muri. Despues di esei bo tin seis minuut ku kuarenta sekonde pa bo splika un deskripshon di kon eksaktamente e proseso di morto ta. I tur esaki ta bai den un forma pa asina krea un asesinato. I e ta un problema hopi grandi awoki na Merka i helaas manera nos ta bisa lokual ta na Merka hopi lihé ta yega na Aruba I esaki ta e kaso kaba na Aruba ku tin algun hóbennan, algun muchanan ku tin e buki aki kaba ku ta usando e buki. Awo hopi bia bo ta bisa oke nan por us'é. Kon nan ta haya e buki aki nan? Mi no sa si e mayornan ta konsiente dje buki. Hopi biaha mayornan ta un tiki nonchalant. Ah no, e mucha ke algu oke mi ta bestèl e p'e sin research. Tambe mi ta imaginá ku ta un real buki e ta. Sí, e ta un real buki. Anto ku nan ta wòrdu kumprá. Aha, e ta manera un death note book. E ta ègt manera un un buki, manera un notebook. Nan ta pas'é awoki, asina e ta. Bo ta hera riba Amazon kumpra. Segun mi ta diestres dòler e ta. Pero kon mayornan no ta wak, mi ta bisa e titel kaba no ta normal. No. Ke men kon bo ta permití bo yu Cumpra of abo ta cumpra p'e hopi bes nos como mayor ta esunnan bo mester tin bo credit card bo mester tin un manera pa cumpra p'e mucha. Con bin nan no ta para kete wak kico nan yu ta bezig cune. I mi ta bisa e gravedad di esaki pasobra ok e ta cuminsa manera un wega por ta y pero un imaginacion di un mucha, un mucha ainda su celebro no ta desaroya, un persona su celebro ta desaroya te binticuatro, binticinco aña, dus e no sa kico ta e diferencia entre realidad y fiction. Dus hopi lihé e mucha por pasa di un di algo fiction pa e realidad. Awor e den e buki ta skibí tambe loke e mucha tin hasi stap pa stap, loke bo a kabi konta. Ke pa kuminsá esaki ta algo ku mi ta haya den mesun manera sarkastis mi ta bai bisa. Hopi muchanan awendia generashon akinan no ke lesa nada. Bo ta manda nan lesa bukinan pa skol, nan ta bisa bo nan tin gana di lesa, nan ke a samenvatting. Pero bo ta bisa mi p'e tipo di actonan akinan, barbaridadnan negativo kinan, e ora si e mucha ta welen pa lesa, ta den ki mundo nos ta bibando, shona? Anto abo como mayor, bo ta wak e titel caba di e buki akinan. Ki mishi bo ta bestel cumpra un buki asina aki pa bo yu? Te ainda mi no ta comprende con tin mayornan cu ta core cumpra con na manera sende menciona. Please e mucha sin sa kico e mucha ta haciendo, sin supervision. Ta bo placa anto bo mes ta bezig ta planeando na modo di bisa pa fix e mucha bo matansa pasobra ta esey e ta bay haci e ora. Anto esaki nan ta cono manera bo menciona nos no sa cu tin na Aruba caba y Dios laga cu no y cu awe via di nos mainta mayornan ta alerta y mi no ke tende si pero e mucha ta tiener e mucha a mi mi importa un pepino manera mi ta bisa hopi bia di esaki si mi ta rabia hopi bes pasobra te na e momentonan aki bo yu por ta Kon grandi e ta, e ta keda bo yu. Ami baka grandi, ma nan ta bisa ku mi ta, mi mama ainda ta keda hamer den mi kabes pa varios konan. Anto nos no por habri man laga e konan ki pasa. Mi ta haya un atrosidat si tin mayornan awe. Ku a manda bestèl e koki wak pa ora e yega boso sende ku vlam e koki na kandela. I Kibr'é. no esei so, mi ta papiando no muchanan tieners, mi ta papiando ku e buki ki a wòrdu haya kaba na basisschool. Dus No kiko por. bo ta bezig kuné? Apart di esei e buki ta papia di e Dios di morto. E ta introdusí ya algu spiritual den dje, e ta introdusí ku abo komo persona e ta hasié fásil pa bisa abo no ta esun ku ta bai mat'é, abo ta djis skibi e nòmber i tur kos, pero ami ku ta e Dios di morto ta bai zòrg pa E ta un kos satániko e ta? E ta full satániko, e ta full diabóliko. Si bo bai buska pa sa over kiko e ta, e ta e ta splika ku kon e personanan ki ta haya e buki ta atraves di algu ku nan ku ta un spiritu ku por tin un sierto tunnel pa asina por manda e buki pa hende spesífiko. Pasobra e esunnan ku por hasi uso dje buki aki ta hendenan spesífiko i tambe sierto spiritunan spesífiko ku ta locual Mi nos ta ta spera yama ku esaki no ta demonio. e kaso, Sandy. E E ta, ora ei e ta, bosonan e ta awe algo di di grave. Hesus biña nobo kier alertá mayornan, Sigur. kier alertá komunidat. Si bo ta wak, bo a wak ku muchu kuné, aunke e no ta bo yu, sorry, ami ta kita e buki ei, mi ta kimele, mi ta un kibr'é. Pasobra e kosnan aki ta satániko. Nos ke, nos ke pa muchanan lanta ku amor. Nos ke kambia e e kaminda ku kisas hopi muchanan ta kohe robes. Anto awor bo ta hinka esaki den nan man, No ta kos di hasi sho no. I awe mi ta kontentu ku boso bini pa alertá nos komunidat di e kosnan aki. P'e ki no bai femantu mañana nos ta yora ban traha preventivo. Ban traha awor preventivo. I esei tambe Roel bosonan ta bini pa pa splika ku bosonan por yuda mayornan tambe. Si bo tin algun problema si tin mayornan kisas no por ni papia ku nan yu awendia. Si mucha ta bisa nan ta rebelde anto imaginá bo haya buki aki ta pió. Mi ta kere ta hopi importante pa nos bai for di e base di e Palabra di Dios. E Bijbel ta bisa, Instruí e mucha den e bon kaminda, asta ora e bira grandi e no ta apartá di dje. Enton mi ta kere si e mayornan komprondé ku den e edat di mucha, den edat chikito, ta e tempu kaminda ku nan ta manera un sponge i nan ta apsorbé tur kos. Anto bira, lastimamente nos ta biba den un mundu kaminda ku Si nos wak for di e base di Dios, nos tin Dios, pero tambe nos tin enemigo. Beibel ta bisa e ladron a bin pa hòrta, mata i destruí. Awor, e ladron, ku ta Satanas, su enfoke ta e ta gara e muchanan. Nan e inosente, no? Sí, si mi gara nan for di chikitu, mi ta, mi ta, mi ta instruí nan den loke ta malu, mi ta sembra den nan loke ta malu, outomátikamente esei ta bai duna fruta mañan. Anto bra, esei ta loke ta pasando, ku nan ta purbando di injektá tur loke ta malu òf ku ta kontra di e Palabra di Dios pa asina nan daña e muchanan. Awor, ban bisa si nos por konsientisá e mayornan i e mayornan kuminsá aktua riba esaki, nan por kuminsá trese kambio i siña e muchanan e kosnan ku ta bon. Pasobra nos tin e choice pa laga nan hasi loke nan kier òf nos ta siña nan. Mi sa ku hopi biaha pa bo atendé ku e mucha e ta e ta bai tuma esfuerso, bo tin ku bai korigié, bo tin ku bai atendé, pero hopi hende nan ta preferá duna e muchanan un tablet, anto bra nan ta laga nan pasa tempu den nan tablet, anto bra e ora nan e hende tin mas tempu pa nan mes i e mucha ta djis Pero sin entretené su mes. supervishon no por. Juist. No por i kada kos, manera mi a menshoná tempran, kada kos tin su momento, tin su edat, tin su tempu. Nos tin ku siña esaki. Kada kos pa un mucha segun su edat. Ki mishi, ma yeki trese esaki hopi bes tambe. Ki mishi bo ta duna e muchanan tablet, iPhone, telefon, tur tipo di marka, whatever. Bo ta duna un telefon, anto bo no ta supervisá tampoko kiko e mucha ta bai download i wak. Correcto. Anto e I kosnan esei aki ta ta loke ta fo'i daña nan. sla. Bo tin ku tuma akshon, shonnan. P'esei bo ta mayor, no pa djis pasobra bo a hayele. Bo ta un mayor te dia bo wowonan sera. Esei ta e tarea di un mayor. Awor si nos wak un rato e generashon aki, nos por wak un generashon ku ta hopi violento, ku ta hopi den loke ta nan kier ta mafiosonan, nan kier ta gangsternan, pero nos por mira ku enemigo a traha hopi den cartoons, den pelicula, den cantica ku violencia ta loke muchanan a absorbe pa hopi tempo y awor muchanan ta reacciona di un manera rebelde, agresivo, nan kier ta gangsternan. Anto bra eigenlijk awor kinan nos ta cosechando pero di algo cu a wordo sembra den nan for di hopi tempo. E cartoonsnan ta bon bringamento. Dus enemigo sa cu tur loke e sembra mañan e ta bay cosecha. Awor kinan esakinan ta cosnan cu ta wordo sembra den e muchanan y ban bisa e consecuencia di esakinan aparte di loke nan por haci ta cu e muchanan no ta bay drumi bon paso tin ta bin atakenan den nan soño, nan ta bay cuminsa sinti scenarionan spiritual den nan camber, anto ta kono ku ta bai afektá e muchanan. Anto bra. Si nos por bisa e mayornan, ey, paga tino cu loke ta pasando, anto bra e ora nan nan por haci algo daarover. Sandy, rapidamente, bosonan ta bay tin diferente tambe, mi ta bisa semper mayornan por bin acudi cerca bosonan, pero boso ta bay tini tambe diferente actividadnan na caminda tambe? Si, e siman aki cuminsando di awe nos ta bay tin locual nos a cuminsa cune aña pasa ta un depression week, awe nos ta cuminsa cu Facebook live unda cu nos ta bay papia un tiki mas di depresion, kiko ta e sintomanan, kiko ta e causanan y kiko eigenlijk ta e solucion pa esaki. Mañan nos ta bay tin tambe Facebook live riba e page di nos di Jesus Bia Nobo, un par di testimonio papiando di depresion. Anto djaranson, djaranson nos ta bay tin un anochi unda cu nos ta bay tuma esaki accion, anto nos ta bay tin locual nos ta yama un anochi di liberacion pa e personanan cu ta pasando den e proceso aki di depresion. Y e nan por tuma contacto cu bosonan awor aki, esnan cu kisas kier mas informacion, kier sigui boso schedule, kier haci pregunta, Sandy, tin un camina nan por contact boso? Sigur, nos tin un number di telefon cu nan por contact nos, cu ta 661 8557 si nan tin cualkier pregunta, pero nan por subi nos Facebook page tambe cu ta Jesus Biña Nobo, y nan nan ta haya sa tur informacion. Nos tin un video tambe cu nos a, nos un promo video cu nos a traha pa esaki, unda cu nan ta wak cu no ta solamente nan a pasa den, no ta solamente por ta bo ta bisa, ah no, depresion ta bati na porta di un hende di 50 of 40 aña, pero hobennan cu a pasa den. Mi mes ta un testimonio cu a pasa den depresion y mi por bisa en realidad E úniko solushon ku tabata tin pa mi ta Hesus. No tabatin otro solushon, no tabatin ni remedi, ni supstansia, nada ku a saka mi i a hasi mi liber di depreshon ku no ta Hesus. Entonces, e no ta esaki no ta solamente pa hendenan ku bo ta pensa bo ta un tiki mas adulto, pero e ta pa hóbennan i nos mester ta konsiente ku tin hopi hóben ku ta pasando den esaki. Mi ta papiando hóbennan, muchanan di diestres aña, muchanan di dieskuatro aña. Ya caba ta pasando de depresion cu cu pensamentonan di suicidio y mi ta kere ta algo cu nos tin cu pak an, nos tin cu para anto bisa ey tin un tin un ayudo ey fona y ayudo ta Jesus. Sigur cu si, no tin otro sino. Y maldad, cos malo, ta existi. E no ta fantasia, e no ta cuestion di conan superficial, no. Cos malo ta existi. Y hopi bes nan ta yega na bo porta. Ora abo mes ta yama nan, busca nan, of ora bo ta refugia bo mes den cona negativo. Busca Señor, pasobra esey ta e unico solucion. Pasobra esey ta locual cu mester sembra den cada mucha su curason. Jesus bin anobo ta alerta mayornan, si abo ta pasando un momento dificil cu bo yu, cu bo famia, bin seca nan. Busca e caminda di Señor. E ta e comienzo y fin. E ta e comienzo di tur cos y e final di tur cos. Esey e ta e unico solucion den bida. Hopi danki na bosonan pa bini y awe manda un mensahe hopi cla y raspa pa mayornan. Di berdad, pone un tiki mas atencion na bo yu. Laga e cosnan secundario un banda. Bo yu ta prioridad te dia cu bo cera bo wowo. Aki rato, ora nos ta bek nos siman, nos ta bay pa Balans di Bida cu nos psicologa di cas. Den mi depresion mi ta desmotivá, hopeless i mi no ta tin gana di hasi nada. Mi a pèrdè tur speransa i mi a sinti bashí di paden i mi kier a give up. Pa mi depresion tabata pèrdè control, mi a haña hopi ansiedat, mi ta tin hopi miedo, hopi tristesa i eigenlijk mi pregunta tabata pakiko eigenlijk mi ta existi. Pero mi a wòrdu liberá. Pero mi a wòrdu liberá. Pero mi a wòrdu liberá. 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 Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di locual stress ta haciendo cu hopi hende, pero no solamente e area di cu e personanan, sino e calor cu awendia nos ta pasando den djele, anto kico ta causa psicologicamente pa e persona y tambe fisicamente. Hopi biaha bo sta wak ku nos ta kehando di kalor, nos ta bayendo rush, hopi druk di trabou, pero nos ta bai kombinele ku stress i e parti sikológiko. ku un persona por haña físikamente òf e daño físiko. Strès poko poko nos por kuminsá prepará ku ta un tereno di atakenan di kurason, problemanan kar dus e parti kardiako, problemanan por ehèmpel di kanser. Hopi biaha bo ta wak ku e por trese asta diabetes ku un persona ku no tabata tin i ta resultá ku ta rabia hopi lihé i ta haña strès, ta kunsumí su alma i esei ta hasi ku e persona por tin preshonnan halto i otro konsekuensianan ku por trese na e salud. Kiko nos mester hasi? Nos por tin hopi téknikanan pa yuda nos den strès. Awe mi kier trese no solamente e parti di lokual ta e strès, kiko mi tin ku hasi pa mi kalma na e momentonan ku mi sa ku tin hopi kalor i ku mi ta pasando den dje i tambe na e momento ku e halamentu di rosea ta algu hopi importante den nos bida diario i lokual ta strès. Tambe nos sa ku ansiedat ta hunga un ròl hopi den e partinan aki. Bo ta wak ku hopi hendenan tin ansiedat i bo ta wak ku esaki ta hasi ku tin konsekuensianan den nos bida i ta trese mas strès ainda i hopi. Mi por bisa boso ku awendia tin hopi hende ku ansiedat, hopi hende kanando ku strès i hopi hende kehando ku un parti di e kalor ta hasi un problema grandi den nan i e ansiedat tambe pasobra nos ta biba den un rush konstantemente i esei ta trese mas konsekuensianan ku na final nos no por nos no por kontrolá nan. E importante ta kon pa kontrolá na e momento. Mi ta bai mustra boso ku nos tin un parti di e dede aki, dus e parti kinan, mi a wak si boso ta wak e bon, Sierto konekshon di e punto ei ta hasi ku ora un persona ta rabia òf tin hopi strès òf tin ansiedat e por yuda kontrolá na e momento ku bo ta no te di mas. Pasobra esei tambe por ta un faktor. Bo ta près einan un rato, dus na mi wak si bo sa wak, e ta bo pinky, no? Dus bo ta près kinan, anto bo ta djis gewoon Près i bo ta sera bo wowo i esei por hasi un efekto den e kambio di bo mood n'e momento ku bo mester di djele. I tambe ta duna bo manera un señal di ku bo ke hala rosea, anto bo ta keda trankilo i e ta yuda. Ta manera un maser chikito, pero e mester ta eksaktamente n'e e punto aki. E siguiente exercise cu mi ta duna boso ta, nos ta pone nos e dede aki y e dede aki, nos ta yama e manera un contencion di bo emocionnan, ora bo ta hopi rabia of ora bo ta yorando di mas, bo por pone e dede aki cu e otro cu ta esaki, kinan nan dos, esun memey bo ta pone net memey kinan y bo ta Wanta bo mane un pressure, mane like bo ta presiona bo mes mane mane ora bo ta un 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 cos di sandwich cu bo ta pap, entonces bo ta presiona, bo ta cera wowo, esaki por haci un tiki dolo na e momento cu bo ta pressure, pero somehow e ta calma. Y e di tres exercise cu semper mi a siña hopi hende cu ta e butterfly hug, dus pa stress cu ta hopi bon, Dus nos ta konektá nos dedenan, nos e duim, nos ta bai manera un butterfly i nos ta bai n'e klavíkula i nos ta hasi esaki. Pero ku bo wowo será i na un pensando na un lugá masha dushi mes. Esaki tambe bo por us'é ku un lugá dushi, dus bo ta sera wowo i bo ta pensa anto ta baha tambe. E halalment di rosea ta hopi importante den nos bida. Hopi biaha nos ta kore hopi stress, dus rush i somehow nos no ta tuma tempo pa hala rosea. Si nos hala rosea, e ta yuda nos. Inclusive ora bo ta hasi exercise, bo haya hala rosea, bo ta haya mas forsa. Awel, halamento di rosea ta hopi importante. I kon pa sa di hala rosea? Hopi hende ta hala rosea di un forma di boka, dus di un forma ku boka, i no ta asina. E halamento di rosea ta na bo nanishi i despues bo ta saka esei poko poko i e ta duna bo un rust. Nos por intentá na kas i sak'é poko poko. Bo por kombatí strès, ansiedat i prevení kosnan ku ta di bo salud pa asina bo ta un mihó persona den e parti ei ku hopi amor, ku kariño pasobra bo ta stima bo mes i bo ta self-care bo mes. I esei ta hopi importante. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki na nos psicologa di cas, cual ta Mitzi Willems cu tur siman tur djaluna bo tambe por ta parti di locual cu ta e temanan cu nos a selecta. Manda nos di biaha tur locual cu abo kier sa of preguntanan y nos lo haci esaki pa abo posibel. Hunto cu mi, Cine Aruba Film Festival! Un djis aki shonan pasobra ta einan me oktober ta y esey ke men cu tur cos ta den full preparacion. For di januari caba e experto Adriano cu Francisco a bin ta selecta peliculanan y nan ta bay tin yen di actividad y ta pesey nan ta kinan pa awe bisa nos kico tur ta bay pasa den luna di oktober. Feliz mainta Francisco cu Adriano. Bon dia, bon dia. Danki pa tin nos den bo programa, Shomara. Conta nos un tiki di e evento akinan. Sí, eigenlijk nos di Fundacion Cine Aruba nos ta bes preparando Playa Film Festival. Esaki ta di dos aña cu nos tin Playa Film Festival y nos a cuminsa libera for di januari e submission a habri. Anto nos a cuminsa ricibi peliculanan. Anto e ora ey eigenlijk el a keda full di januari te cu augustus, ta ta e deadline pa submit pelicula. Anto despues Adriano a ta e programming, anto e ora el a e program director, el a bay wak tur e peliculanan. Anto eigenlijk basicamente e nos a crea full un bisa un programa pa e festival cu ta bay cuminsa dia seis di october. Anto pra nos ta cuminsa so eigenlijk e aña aki ami ta haci 30 aña den como ta bisa den media Industria. como aha exacto mi ta ha como Di film. content creator si. Anto e ora Hopi Francisco? Si. Oh, bo ta musta yong yong. Mi cosa gor mi ta di 14 aña. Ma kere ku ta ku kuater, pasobra ta usa bion. Si. Anto e ora ei eigenlijk nos a habri ku un eksposishon di pelikula, ke nos ta basa riba e pelikulanan ku mi a traha. Anto e ora ei e mesun anochinan ku dia seis nos a habri ku e pelikulanan ku di e festival nos ta bai tin diferente pelikula i e publiko por partisipa su siguiente dia na tayernan ke nos ta bin masterclass over di breakdown script. Pasobra hopi bia bo tin e script writing, pero despues no tin un un manera un workshop of un masterclass over kon bo ta breakdown e script. Pasobra e breakdown basikamente bo ta saka tur e elementonan ku ta nesesario, kual ta e locations, vestuario, Tur kos. Tur kos. Props, diferente kos. Set dressing. Anto ora bo tin ku bai kategorisá nan. Entonces bo ta hasi e production schedule, anto esei tambe mi ta duna komo masterclass, ke men kon pa bo plania tur eseinan, anto ora ei ku ora bo bai hasi e e pelikula, bo sa kon pa hasiel na manera efisiente, pero tambe ku e ta kosta menos plaka. Pues esei ta esei ta e e fasilidat ku e production schedule ta brinda pa bo hasiel pa bo keda n'e budget i wanta e budget abou. Anto bo mes ta duna esaki, Francisco? Mi mes ta bai duna nan, si. Na unda bo sta hasi el? Nos ta bai hasi el na Ateliers 89. Ateliers ta un di e sponsorsnan. Nos a kumsa na aña pasá ku Ateliers, anto e aña aki tur tur e aktividatnan, so ta masterclass, tayer pa mucha, e expo, nos tin e pelikulanan. Aha, tur eseinan ta bai ta na Ateliers. Ke diferente lokal ta bai ta Nos ta bai tuma e lokalnan over, anto nos ta bai tin diferente aktividat den e diferente Bo ta hasi bo sentro? Si, nos ta hasi e sentro di Playa Film Festival. Hopi great. Anto Adriano, abo mester a selektá tur e pelikulanan? Si, mi a wak hopi pelikula rond di mundu. Nos tin den e selekshon nos tin pelikula di China, nos tin pelikula di United Kingdom, di Merka, nos tin pelikula di Brazil, Nos tin di animashon, dokumentario, tur sorto di pelikula. Pero e ta mas importante pa hende bin wak. Kiko nos ta mustra na unda nos por bai. Nos tin un dokumentario di Merka ku ta papia di shark. El a bai hasi potret magnifiko. bou di awa. Ke men tur, bo ta haya di tur tema. Di tur tema, di tur tema. E ta amplio, e no ta mará na un tema so, pero e ta gewoon amplio. No, e tema ta, promé, enjoy the moment. Ja. E dos ta pa nos wak rond di mundo kiko hende hasi, kiko nos por hasi na Aruba. E esun, e documentario aki bou di awa mustra tur e sharknan. Pero e ta pa hende wak. Hopi hende aki tin camera pa bai saca potret bou di awa, den lama. Bo por haci algun cos. Bo ta por bira un cos grandi. Eh, nos tin, Creando pelicula, no? Sí, sí. Nos tin e pelicula di China cu ta hopi diferente. Hopi diferente. Animacion, nos tin un animacion di Martinique y nos tin un animacion di Brasil. Cu e dos tin dos tecniek completamente diferente. Hopi great e ta. Pero awor con e publico por participa den esaki pa wak nan mester mester reserva, mester inscribi kico Eigenlijk haci? si, eh, basicamente mi tin cu bisa cu nos tin un e pagina cu ta playafilmfestival dot com en nan nan por cumpra e ticket. Dentro di poco tambe nan por por cumpra e ticket via pay dot away. Anto e ora eigenlijk nan por paga tambe cu pay dot away na e festival. Anto e ora eigenlijk e por cumpra e ticketnan online. Nos tin ticket pa cada dia, pero tambe nos tin, so esaki por tambe mester splica mas duidelijk, pasobra esei ta ta un cos cu aña pasa e no ta ta hopi duidelijk. Pasobra aña pasa e publico a pensa cu nan tin cu cumpra pa cada, pa cada cos nan tin cu cumpra un ticket. Anto e no ta asina. Ke men si mi ke bai e workshop kina mi tin kumpra un ticket, si mi ke bai wak e pelikula kina mi tin kumpra un ticket. No ta asina. Bo ta kumpra un ticket pa un dia. Nos ta diesdos florin e ticket ta, anto e ta un day ticket ke men yora ei e aktividatnan riba ban bisa djabièrnè, djasabra i djadumingu ta kumsa dos or di mèrdia. Ke men yora si bo kumpra bo ticket bo bin for di dos or di mèrdia bo ta keda te diesdos or djanochi. Ful e dia. Ful e dia pa diesdos florin. Dus bo ta participá den tur e actividad cu tin e dia ei. E dia ei, exacto. Cu ta tayers, masterclass, screening, nos tin networking. Anto eigenlijk tambe bo tin ban bisa four day pass cu ta un ticket cu ta ban bisa e ta 35 florin anto nan bo tur e cuatro dianan bo por bai na tur e actividad. Anto e ora nos a haci hopi atractivo pasobra nos sa cu ta vakantie school anto p'esei e festival tin Tayernan pa mucha, pero tambe tayernan pa hobennan y adulto. Pero tur ta cuminsa dos or? Tur ta cuminsa dos or, okay. Si. Ke mi ora eigenlijk e actividad ta haci mane un manera, e ta planea un manera hopi ban bisa cu e mayor por trece e mucha pa haci e tayer di mucha, anto eigenlijk e por bay wak film. Ke mi ora of si kier ta participa hunto cu su yu den e tayer. Full famia por bini, esey ta e bedoeling. Exacto, esey ta e bedoeling. I e ta great pasobra ya ta vakansi tambe. Ta vakansi, si. Bo no tin excuse ora pa no partisipá òf no hiba mucha pasobra pa bo tambe komo mayor tin konan pa bo hasi, e ta leuk pa bo wak tambe. I atrobe bo ta siña di e konan aki. I vooral ainda si bo ta un persona bo ta gusta e parti di film industry esaki ta un bon momento tambe pa bo partisipá na e aktividatnan akinan. Mi ta hopi great Adriano ku abo tambe para wak tur e peliculanan aki pa selecciona nan. I e peliculanan di Aruba ta hopi great. Mi ta bai manda bo ainda un par pa bo hinca den schedule. Esei ta di nos, den nos bario. Bo mi meta haci propaganda. Pero hopi great ku bo sa haci esaki Adriano i tambe Francisco i pabien di awo ke kaba ku bo 30 aña tambe den industria di film akinan ku bo bin ta haciendo produccionnan mahestoso. Produccionnan ku mi ta bisa pècha af pa bo. y cu bo team tambe cu bo tin y e ta algo hopi di di aprecia atrobe e ta bon pa duna informacion bes mas unda e nan por bay pa wak for de schedule pa informacion of pregunta. Exacto, si, si. E publico por bay na playafilmfestival dot com anto e nan nos tin tur full e programa cu ta splica tambe den detaye kico ta encera cada workshop of cada masterclass. Ke men tur informashon detayá. Anto e ora einan tambe por kumpra e ticket. Anto tambe por wak nos Facebook page di cinearuba dot com. Einan nos ta poniendo tur e pelikulanan. Pero riba playa tambe tin e trailersnan di e pelikulanan selektá. Pasobra ta hopi importante pa pa duna informashon ku tur e pelikulanan ora ku nan a wòrdu entregá online, nan a pasa dor di un screening. Anto e ora ei e nan a selektá, hasi un selekshon ofisial di e pelikulanan selektá. Ke mi ora ei pelikulanan ku a wòrdu entregá ban bisa promé ku e deadline, esei a pasa dor di e screening, anto den nan a hasi un selekshon ofisial, anto tur e pelikulanan ku ta bai pasa den e festival ta e selekshon ofisial. Esei ke men ku Si un persona bin mañan anto bisa si mi ke bo pone mi pelicula e no ta posibel mas pasobra e mester a entrega prome cu e deadline. Sí, e mester a cumpli cu e requisito. E mester a pasa door di full screening pasobra tambe e pelicula no ta just ok mi conoce e persona aki ban pone su pelicula no e pelicula e mester tin un un ban bisa un balor tambe cu ta agrega un balor na e festival pero tambe loke e hende kier wak pero tambe cu e bo por crea un. un selekshon ku e pelikulanan ta bo por match nan ku otro. Claro. Pasobra eigenlijk riba e promé anochi e pelikulanan, mi bisa e promé anochi nos tin e pelikula di Ida Dus ku ta over di esklavitud, anto di Rijksmuseum di Hulanda, anto despues di esei ta sigui un otro ku ta over di moslim ku ta di un filmmaker di Aruba ku ta biba na Hulanda. Si, un filmmaker di Hulanda. Rasha? E ta e kos ku Tur e peliculanan ta di asuntonan cu ta importante pa nos na Aruba pa wak. Dus e invitacion ta keda pa bosonan pa bay participa, esaki ta bira e momento ideal pa abo cu bo famia tambe comparti cu otro. No lubida cu abo tambe por bay tur, sea ta pa dia of bo ta cumpra full e pakete cu ta sumamente atractivo e prijs tambe pa full famia por participa na esaki. Pa awor aki mi ke gradici Francisco y Adriano pa comparti un rato asina informacion valioso cu nos di e Film Festival, pero awor aki nos ta bay pasa pa nos colega Ivan cu ta para banda di e Monster Truck. Mi ta spera cu e no ta den e Monster Truck. Ivan, adelante. Ok, nos ta akinan bibo y directo for di Napa Auto Parts, caminda nos ta akinan hunto cu e truck grandi aki, e sensacion di e fin di siman aki cu ta bira e Monster Truck. Hunto cu mi Nos ta mira kinan skibi Psychotic ta un di e mostra, un di e cuatronan cu ta aki na Aruba pa asina aki duna su presentacion den curso di e fin di siman aki, dia 30, prome y dos di october. Pa nos ta un placer di ta akinan, bibo y directo for di Napa. Nos ta bay combersa awoki cu e doño particular, su nomber ta Dale, e ta e doño di e truck grandi aki, e monster grandi aki cu nos ta combersa cu ne. Dale, how you doing? Welcome this morning, beautiful sunny island. You look good. Yeah. It burnt me. Ah, it burned you? Yeah. Not used to the sun? Not that much. Not that much. Tell me a little about Psychotic. Uh, it's a 9,500 pound race truck. It's uh, 505 cubic inches, 1,400 horsepower. It's a bad machine. It's a bad machine. How bad can we imagine it? Uh, as far as your imagination can take you. What is the best uh, performer that this uh, machine gonna do for the for the uh, public? Probably wheelies. Probably wheelies. Yes. Yeah. We see we saw a lot of uh, these uh, shows on TV. Right. Now the the public is uh, expecting to see it live. It's, it's another story, no? That's right. If we're gonna we're gonna put on a good show. For how long do you this? For here, say again. For how long you doing this business? I've been in this business for 32 years. 32 years. If I ask you, how much cost this thing? Uh, around 150,000. $150,000. Wow, nice, nice. First time on the island? First time. Aruba. First time in uh, what, what was uh, the, um, the reaction when someone called you, listen, I like to have you guys down there in Aruba well, to do a show. Yeah. What was your... It's, it's kind of overwhelming, you know. It's, we're excited. It's really exciting. Who's going to drive this monster? Uh, I got a, a man flying in. His name's Shane Freed. He's from the States. He's, he's going to drive for me. Each show, how long is each show? Around two hours. Around two hours? Yeah. Right. Wow. And there's something you want to say to the public? I'm just glad to be in Aruba. Nice to be there, Aruba. Okay, let me talk to another driver. This is a driver, huh? Right. He is a driver. How are you doing, sir? Good. Take your uh, take a view to the camera. Yeah. Uh, we are broadcasting live from Napa here to see to, to meet you guys. Uh, welcome to this beautiful island, no. Aruba. It's the first time that you are here? Oh yeah, it's my first time in paradise for sure. Yeah, I'm from Canada on the prairies, so this is a whole different world for me. You are driving also in monster truck. I am driving um, the Sheer Insanity monster truck, which right now is uh, representing the Balashi Beer Company. So uh, that one you're going to have to watch out for because we don't know how much beer is had. What's the difference between this monster and your monster? Every every truck is different. Um, mine has got uh, 30 inches of suspension travel. It's a little longer and uh, a little taller, so it could possibly a little taller. Yeah, a little bit taller. Yeah, I have my truck set up different, um, so it can be a little top heavy. Sometimes it gets out of control. What is the feeling driving so so tall? Uh, I don't know because I close my eyes. How you close your eyes? no, it's uh, there's so much going on. You have to drive the front wheels and the back wheels with two hands. So you're thinking about so much stuff you don't have time to worry about what's actually going on. You just got to take the ride. This car is standing up, and you, what are you doing? What is your specialty? I actually won the Monster Jam Wheelie of the Year. So we could have a bit of a competition going on here right now. That's very good to hear from that. What is the best that you're gonna bring to the States when you leave the island? I am going to take with me all the good vibrations from this little island. It might be small, but there's sure a lot of fun packed in here. Nice to meet you too. And you too, sir. Have a good day. Thank and you success. very much. Thank you very We're much. looking forward to meet you. Yeah, we're going to put on a good show for you guys. Thank you so much. Nos ta kombersando awor aki ku meneer di Brazilian Flash, presidente di fundacion aki, Tito. Despues di 10 aña, meneer ku nos a kombersá den pasado, b'a logra trese nan back pa un espektákulo. Sigur ku si. E no ta mi idea, ta mi idea di mi sobrino. So, mi kier retirá di ku nan ta hopi trabou. Pero ja, Miami hinga la strada in anto na aprel nos a tuma un desishon, ora nos a topa ku e presidente di American Monster Truck Association, ku nos tin amistat kaba kuné di 20 aña pasá, ora nos a kuminsá. I nan ya un kos a konkretisá i awor ta un realidat. E ta un realidat. E sensashon, naturalmente, tur kos tin su struggle, struikelblokken, men ta bisa na hulandes, pero tur kos tin su kosnan, pero na final ta logra e éksito ku bo ke logra. Sigur ku si, nos a wak komo un problema, ta tin hopi problema, anto mi ta kontentu ku un amigu di mi di VP Racing Fuel ku tambe ta sponsor nos. Ora ku mi ta na Amérika, el a bisa mi Tito, no wak komo un problema, wak komo un challenge i nos a logr'é. Fantástiko. Awor aki nos ta algun dia leu for di e evento. Mi ta kere nos mira durante fin di siman, bo a hasi un furor. Nos mira portrèt ku ta sirkulando riba medio sosial, ta tremendo. Bo ta spera asina? Si i no, si, ta pasobra pa 10 aña, pero pa mi biaha, e akohida ta asina grandi. I nos ta asina ku ta un éksito, pasobra 10 aña pasá tin un truck, ku mucha ku nase tin 10 aña, esun ku tin 3 aña, no ta awor ku ku tin 10 3. I esnan teenager nan, nan ta muchu grandi, hasta nan ta mayor, ku e ta un feeling kompleto ku hopi mayor ta bisami, nan ta mas excited ku mucha nan mes. Ke men ta great pa weta e akohida ku nos a haya, ta tremendo na e show nan ku nos tin, danki na sponsor nan ku kere den dje, miles di ticket awor regalá na skol, hopi mucha nan spesial awor asina kontentu. Hopi bon. Ta un pakete den su totalidat. Ta no solamente kuater monster truck, nos tin dos extreme jumpers tambe ku ta acrobat. Un di nan ta tira e cup roll, otro nan ta show nan di Superman, nan tin un nòmber pa nan. Nos tin tambe e famoso nan ku hasi furor tremendo ta e Transformers nan. Bumblebee ku Optimus Prime, nan ta tur kaminda rònt di Aruba i e mucha ta birando loko ku nan. E lugá tambe ta Palo Marga. E lugá tambe ta Palo Marga. Ta diseñá p'esei? Si, ta safe tambe p'esei, pasobra bo tin double vangrail di beton, ke men nunka e truck nan no por yega ni serka di públiko, esei ta super safe. E no ta leu tampoko, nos a pone sufisiente tribune, nos a karga tur e tribune di RCA, danki na nan ku nan kooperashon tambe. Ke men nos tin sitting capacity pa mas o ménos 4500 hende, mas 1000 pa para, esei ta normal ku nan ta para, ke men nos por akomodá sigur 5500 persona pa anochi. Pa anochi, anto bo mira esei bira realidat tambe, mi ta kere. Si, pasobra nos ta bezig ta sold out. Fantástiko. Anto e bon ta ku sponsor mayor, el a duna mi komo konseho, di ora el a weta ku un éksito i danki na Balashi. El a bisa mi bo ta prepará si sold out, anto mi bisa no. I ma nos a prepará p'e, nos tin djaluna un permiso pidí, ku si akaso algu pasa, e show por bai djaluna tambe. Tito, nos ke gradisí e oportunidat aki. No lubidá, no bai muchu leu, paso nos ta bai tende. No bai start pa nos, pa ku nos por tende e zonido tremendo ku nos bai tin aki nan, pa ku hopi hopi danki pa e oportunidat aki i nos ta tende. Ja, awor ta bai start, Psychotic, ke ven, ah. Tremendo. Esei so? Gasolina kaba? Esei ta warm up? Si, ta warm up. Anto ei ta oil pressure subi, anto awor ta start. Ja. Ok. Esei ta pendiente, 1, 2, 3, nos ta bai pa aki e parti di Psychotic aki bai hasi su start, pa aki nos por sera e parti aki un dia mas. Tremendo. E kurason ta bati. Woo! Wow, increibel, pasobra mi a pensa cu Ivan lo bay drenta den e auto, Ivan ta un poco miedo si di e monster truck, pero si no, el a dal un trapaya na nan, ke men un par di con e mele, basta gasolina a bay nan na cendele, pero atrobe tur grandi y chikito ta keda cordialmente invita pa bay e actividad akinan di monster truck, un bon idea pa bay den famia, pasobra ora e muchanan ta, vooral e muchanan tienernan ta gusta esaki, pero abo tambe como adulto Disfrutá di e aktividat ku lo bai tini pa ku Monster Truck. Huntu ku mi esnan ku tambe ta den selebrashon, aniversario, aktividat, rifa, etc. Awe nos tin Rubin huntu ku nos, asina aki representando tambe Lions Club, ta konta nos un poko di nan selebrashon tambe. Felis mainta! Felis mainta Xiomara, na tur e televidentenan tambe. En bèrdat nos ta awe aki pa nos selebrashon di 75 aña di Aruba Lions Club y mester bisa cu nos ta preparando algun dianan di actividad pa Aruba Lions Club en conexion cu e celebracion. Caminda nos ta ricibiendo algun di nos miembro leonnan tambe for di Bonaire y Corsou y tambe for di Florida caminda cu ta nos districto cu nos ta pertenece na dje. Y asina pa nos bay celebra hunto e dianan cu ta bin den e siman aki. Kico nos tin prepara e ora pa e celebracion akinan, apart di tur e delegadonan cu ta yega y miembronan nobo, etcetera, kico tur ta riba e agenda? Si, nos tin djaranson nos ta bay cuminsa cu un welcome party pa e guestnan, anto djaweps mes cu ta e dia e dia di aniversario Nos ta bai tin nos reunionnan ofisial kaminda nos lo bai rekordá tur esnan den e 75 aña aki ku a traha pa Aruba Lions Club i tambe nos ta bai tin un guest speaker ku ta bai tin ku ta bai bin di Florida tambe pa duna su charla na nos miembronan i djabièrnè nos ta bai klausur'é ku un fiesta entre e service clubnan. Anto den en konekshon ku esaki nos a lansa un rifa, un car raffle ku nos tin algun siman kaba ta ku e car raffle aki rònt den komunidat i esaki ta bai ta kulminá djadumingu kaminda nos ta invitá henter e pueblo pa ta presente na nos klup ku ta na Engelandstraat dilanti Eagle Tennis Club. I nan nos lo ta bai ta saka e premionan ku ta bai ta ariba e car raffle aki. Kemen di awoki kaba tur esnan ku tini parti di e rifanan kinan prepara nan mes pasobra ta bai saka ganador na e ora. Si, korekto. E ta bai ta un rifa hopi atraktivo ku e bon koperashon ku nos a haña di All to Car ku nos ta bai ta rifando sinku premio Kuminsando ku un electric toy car, nos ta bai tin un electric step, nos tin un electric bicycle, un electric scooter i e promé premio ta bai ta un electric car, un auto Changan, un auto familiar, un tremendo auto i tur e premionan aki ta transportenan eléktriko i Esaki ta danki na Altocar cu a yuda nos cu esaki tambe y mester bisa cu den den e premionan, den e ticketnan cu nos tin, tur e ticketnan aki ta bay den un tombola, ke men e chance ta hopi grandi cu bo bo tin, si bo liña ta na awa lo bo tin chance pa gané. Pero no por cumpra mas rifa? Si, e siman aki ta, e siman aki ta e ultimo siman. Dus ku nos ta riba kaya, si bo konosé kualker miembro bo por yama i tambe nos tin diferente lugarnan, outletsnan tambe ku nos ta bendiendo esaki, por ehèmpel na e e pòmpstashonnan di Citgo bo por haña esakinan, diferente lugarnan ku ta bende loto, bende number, tambe nos tin algun di nan ku tin. Nos tin por ehempel Mandingo Snack, nos tin Amistad Takeaway na Santa Cruz, bo por haña bo ticket. Nos tin Universal Technology na Dakota. Y asina nos tin varios di lugarnan aki cu ta bendiendo e ticketnan tambe. Y e ta ultimo siman cu nos ta bay ta ainda bendiendo e ticketnan aki pa djadomingo nos por saca e premionan aki. Tur e ticketnan ta bay ta den un tombola. Asina ta ganador ta bay tin sigur en niun premio ta bay keda den. Pero esaki ta bay wordo transmiti, boso ta usa e plataforma social p'e ora boso sa ke ganadornan pa anuncia tambe, pero te cu e siman akinan boso mes como miembronan ta bay ta bani caminda of cierto area camindanan. Pa asina por kumpra rifa Sí, ainda? mi ta kere den e siman aki ta un siman poko okupá pa nos debí na e selebrashon tambe, pero mi ta kere lo ta bai tin algun miembro ku nos por por tin ainda riba kaya bendiendo esakinan. Pero en todo kaso puntra pa bo ticket, tin diferente lugá ku tinele i mi mester bisa e rifanan di Lion semper ta bai ta 100% bèk den komunidat. Manera ami mes komo miembro bo ta bo ta bo ta kontribuí ku bo bo fee di tur luna kaminda esaki ta bai ta komo miembro di Lions Club International. Ami ta lubida nunka mas kon un biaha ma na na un dje conventionnan m'a skucha i e koe a keda semper den mi kurason ku un dòler mes ku bo por kontribuí na esaki E ta e ta contribui na cualkier proyecto rond mundo. Ke men ora bo a un proyecto di Lions cualkier caminda rond mundo, bo sa cu bo ta forma parti di dje. Den esaki Aruba Lions Club ta parti di dje, pero pa Aruba nos ta contribui na comunidad di Aruba. Ke men tur tur loke nos ta usa pa recorda fondo, den e caso aki ta e rifa di auto aki, ta bay 100% bek den comunidad na esnan ku den Ku mas nesesidat. nesesidat. Sí, i e por ta kualkier organisashon, fundashonnan, personanan individual. Aruba Lions Club ta konosí pa su proyektonan, por ehèmpel manera di Hospital Bed and Wheelchair. Nos tin nos proyekto di Smile Mobil, ta e proyekto kaminda nos ta pasa na kas di e hende grandinan pa drecha i repair nan dentadura òf traha nobo. Esaki nos ta hacié den durante aña, diferente biaha. Hospital bed ta ta algo cu constantemente tur siman nos ta bezig cu esaki. Ta proyectonan cu nos tin cu inverti den nan y e fondo aki tambe ta yuda pa esey. Ta proyectonan cu hopi biaha no ta sali asina facil den media pasobra bo mester ta cauteloso cu e E personanan ku bo ta bai atendé ku nan hopi bia hendenan malo, etcetera, dus ku bo no por saka Bo no esaki por nan, pero ta, exposure nan, sí, no? pero I ta ta famianan proyektonan. den difikultat tambe, of hendenan ta Korekto. pasando duru. E idea no ta pa bo pone nan den exposure tampoko. Pero Exacto. bosonan ta traha, 75 aña kaba trahando pa yuda komunidat, ta hopi famianan awe por bisa kuantu ayudo nan a haya di Lions i tur e plaka kinan Netamente ta bai pa yuda nos hendenan ku mas mester di dje na Aruba. Ke men, ainda bo tin chans di un rifa ku no solamente abo por bira ganador di un di e premionan fantástiko akinan, pero tambe bo sa e ora ku bai yuda un òf mas famia na Aruba. Sigur. Rubin, esei ta e parti hopi bunita di dje i atrobe si konosé miembronan, manera bo kai menshoná tambe, si bo sa hende di Lions òf por ta tin e kompanianan ku ta bisa, ey, ful nos nos ke ser un team, Nos ke kumpra hopi rifa tambe por, pero si ta posibel tambe, tin hende kisas bisa mi no tin transport pero mi ke un rifa, esei tambe ta posibel? Por yama boso pa wak kon boso por yuda nan yega na nan rifa? Sí, mi por duna un number awor aki ku ta shete trinta diesdos dieskuater. Si bo ta deseá bo por purba yama e number aki òf manda un whatsapp mes, nos por wak pa nos yega ku rifa si akabou. Esaki ta e ultimo siman. E rifa mi mester bisa ta bayendo hopi bon si. I danki na komunidat un biaha mas. Mi ta bisa semper bo bo invershon den Aruba Lions Club ta pa yuda un otro bek den komunidat. Claro ku si. I atrobe bosonan ta hasi officially na momento di saka e premionan tambe, no? Si, korekto. Djadomingo nos ta bai ta ofisial sakando e premionan aki dilanti nos dilanti nos club. i den presencia di e publico cu tin nan presente tambe. Mi ta imagina atrobe plataforma social manera mi a menciona, Sí, pasobra hopi correcto. bes nan ke sigui esaki di cerca, nan kier ta Exacto. live wak con e sorteo ta bay. Exacto. Claro, pasobra tin transparencia y esey awendia no ta un problema. No, sí. No, casi sigur nos tin comisionnan, diferente comisionnan trahando riba riba nos celebracion, riba e rifa y mi ta kere sa ke nan lo ta bay pronto nos lo ta bay tene riba nos Facebook pagenan tambe pa Pa mustra unda nos lo ta bai ta live ku e aktividatnan aki. E ganadornan no mester ta presente, no? Ta hopi despues bos ta komuniká nan. No, no, korekto, si, korekto. Eso ta hopi importante. Pero lo So ta hopi great hende lo si bisa si, pero pa nèt e dia ei mi no por, pero Si, sei ke men, korekto. si bo No, no, no. nòmber a sali, bo nòmber Eksakto. sali. I e nòmber, tur nòmber ku ora bini ta bai den tómbola, dus e no ta un kuestion di bai saka un number ku e por bai keda den, no. E premionan E ta tin bai ku wòrdu bai. ganá. E premionan ta bai wòrdu ganá E ku premio e tin ku bai. nòmber. I lo ta hopi bunita si nos por saka e premio i ku e ganadorinan presente. Si por, pero si no, bo nomber sali ta di bo e ta, ta pa bo e ta. Ke men pero bo tin ku kumpra si, pasobra bo bo por hasi milager di bo ke pa bo nomber sali pero bo no tin un rifa, ke men esei no ta pasa. Atrobe hopi danki Rubin i pabien di awor ki kaba ku bo 75 aña selebrashon tur e miembronan i esnan ku ta yegando di afó pa selebrá huntu ku bosonan tambe. Si, korekto. No, danki p'esei i nos ta gradisí komunidat tambe pa tur e 75 añanan aki ku a kontribuí na Aruba Lions Club i ku nan tambe ta parti di e selebrashon aki sigur. Sigur, hopi danki. Danki pa sigui aportá na nos komunidat. Pasobra tin hopi hende afó ku mester un òf otro ayudo i Lions Club ta duna oido. Loke ta pasa ta ku nan no ta bai broma hasi propaganda ku dolor di hende, pero nan ta yuda hopi famia den nos komunidat. Aki rato nos ta bèk, Rosie ta ku nos, Rosette na klaro, a nos no lubida di e parti movishon i aktividat físiko pa awe, aki rato nos ta bèk. E koi ta sona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Esa! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Continuando cu mucho mas de nos mainta, nos ta gracia bo cu semper ta cu nos. Esaki ta momento cu bo ta ta wara p'e. Pasobra manera bo sa cu tur djaluna nos tin Rosetta hunto cu nos, caminda cu, mi ta yam'e cariñosamente Rosi, ta duna nos demostracion, ta duna nos conseho, tipsnan y atrobe pa esun di mas chikito bai ta esun di mas grandi na cas. Y corda cu otro siman tambe cu nos ta bai tin full un dia special riba djaluna nos ta haci esaki dedica e dia di nos bestianan, nos animalnan. Rosie tambe ta programa pa ta ei ku nos, pasobra bo sa ku tin e aktividat físiko ku bo por hasi ku bo maskota. Kon por laga nan tambe ta yuda bo train, anto esei Rosie ta bai hasi otro siman. Pero awe nos ta papia un tiki mas riba loke ta aktividatnan físiko ku bo por hasi, trainingnan, warm-upsnan, pero tambe alimentashon. Nos ta keda bisa esaki Rosie semper, pasobra nan tur dos ta pareha, nan ta bai man den man ku otro, Ku ta komementu i tambe aktividat físiko. Eksaktamente. No, esakinan ta kosnan ku ya nos no tin nodo di di ripitié kada bes pasobra nos tur sa. Mi ta bisa semper, nos tin tur e toolsnan, tur kos nos sa kiko tin ku hasi, pero e ta kuminsá ku nos mes, no? Anto hopi bia ora ku bo ke kuminsá ku un ku un rutina nobo pa bo move e komementu hopi bia nos ta bisa ta dificil en ta kon nos ta bai kuminsa anto tin maneranan hopi simpel ku bo por hasi manera otro siman ta bai tin un siman fakansi ku e muchanan por ehempel bo por plania ful e siman ku aktividatnan ku laga nos bisa na luga di keda paden por ta bo ta plania pa mainta òf por ta atardi ora ku ta menos kalor òf kors. Pero ta kosnan ku bo por kuminsá vooral si bo tin un par di tempu sin hasi nada anto bo ke start up, usa e siman ku ta bin ki si bo tin e fakansi ku e muchanan pa kuminsá bo sa Rosy, bai train ku nan. laman, no? Sí, Un kos, un kos eksakto. asina simpel, un kos sí, un kos sí mi ta bolbe menshoná. Ora mi duna e konsehonan aki huntu ku Rosy, mi ta semper mi ta bisa ku kòrda ku mucha bo mester tin un miyon i mas wowo riba nan. Bo no ta laga nan na lamannan so. Pa nada di mundu. I si bo sa ku bo ta bisa, ai, pero mi ta bai dal un dos wencha, lubidá. No ta hiba e muchanan. Pasobra mucha bo mester ta atento ku nan na laman. Laman ta dushi, pero bo, si bo hiba mucha bo tin ku wak pa nan, Rosie. Exactamente, exactamente. Dus p'esei mes ta importante ku esei ta un manera ku bo por hasi pa e siman ku ta bin aki, dus ku bo por usa e e feit ku tin fakansi pa move ku e muchanan. Un kos ku ta mi ta skucha hopi bia ta ora ku hende ta kuminsá train anto nan ta bisa ku ey pero mi no ta mira e kambio den mi kurpa, mi ta ripara ku bo sa mi ta keda mesun kos. Paso atrobe manera Xiomara a bisa awor e komementu ku e movishon ta kana huntu. I no solamente kome, pasobra bo por bai kome ménos òf kome diferente kos. E ta importante kiko bo ta kome, dus e e e vitamina, nutrishon ku bo ta hinka den bo kurpa i tambe e kombinashon di e movishonnan ku bo ta hasi. Ami ta bisa tur hende si bo ke ègt bai hasi un kambio drástiko, ato ami ta papiando di si bo tin ègt un plan pa transformashon, bo tin ku bai hasi un èkstra commitment. Anto einan mi kier a bai ku promé ku bo sigui. Tin dos kos ku hopi bes hende ta bruha ku otro. Nan ta bisa si mi ke baha peso rápidamente anto mi ta bai hasi fasting, dus ayuno. Un, mi ta laga Rosie papia riba esaki. Dos, quick fixen. Mi ta bai dal un purgashi, mi ta bai henter siman mi ta riba likido pa mi baha op lihé. Ki di bèrdat tin entre e dos kono? Bo sa mi ta manera tal dos, tres, kuater, sinku stap promé ku e CF no sigui nan. Bo tin ku kuminsá promé na puntra bo mes no, kon hopi, kon hopi bo ta deseá di hasi un kambio pa e ta duradero. Ke manera ora ku bo ta bai kuminsá mes pensa bo mes Pakiko bo ta bai hasié? Ki ta bo motibu pakiko bo ta hasiel? Pasobra si ta bo ta bai hasié pa un quick fix, si bo ta bai hasiel pasobra hopi bia nos ta pone por ehèmpel ami tin un fiesta òf mi tin Un bruid. un bruid, mi sa bo ke fet un ratu den un paña pa pa kualkier aktividat, e ta un meta hopi kòrtiku. Anto pa bo por logra kambio, transformá, e quick fixes ei no ta bai yuda. Anto kere mi Bo sa si no ta berdad, corigi mi, pero gran mayoria biaha bo ta haci tur e tipo di quick fixes nan ey, tanto como training exageradamente dimas of comemento manera bo ta bisa diferente tipo di maneranan cu ta hopi extremo, uiteindelijk bo ta baña bo na e mesun lugar bek. Pasobra por ta bo a logra, por ta bo a logra baha. Por un rato. Por un rato, pero e mesun liye cu bo a bah'é ey, bo ta bay subié bek y hunto cune tambe ta tin consecuencianan pa bo salud. Dus ami ta bisa semper, con hopi bo ke haci e cambio, con hopi bo ke haci transformacion, bo tin cu puntra bo mes esey prome cu tur cos, skibiele, no ta echt realisticamente kico bo ke logra y con largo bo ke mantene. Pasobra si bo kier Hasi kambio, bo tin ku wak no komo un quick fix, pero algu ku bo ta bai a implementá pa restu di bo bida. Pasobra nos tur ke yega, mi ami ta bisa semper, ami yega shen, mi mi focus ta shen, pero pasobra mi ke yega hopi, mi ke mi ke tei pa mi yunan, mi ke tei pa mi pa mi pa mi famia, pa mi por kontribuí mas na na tur hende rònt di mi. Pero pa mi por logra esei, mi tambe tin ku hasi sierto esfuersonan ku mi mes. I sierto kambionan. I sierto kambionan. I esei ta e kos ku hopi bes nos ke hopi kos, pero bo no ta willing pa kambia hopi kos. Anto si bo kier un resultado diferente, bo tin ku kambia kosnan den bo bida. I hopi bes e kambionan ta bai un dos tres, nos bisa bo si, kuminsá awe mañan bo ta bo ta kla. E ta tuma su tempu. Meskos ku e peso ku bo a subi ei ku tempu, E salud cu a bay atras, cu bo ta ta fit, bo no ta ta sufri di nada, el a tuma su tempo. Loke ta pasa ta cu bo ta ta asina druk bezig cu bo no a ripara. Niun hende no ta subi di awe pa mañan di peso. E ta tuma tempo, mes cu e ta tuma pa baha bek. Pero si bo kier un cambio, bo tin cu cuminsa un dia. No, mi ta bay cuminsa november, o tin otro, no, januari. Pakico bo ta keda reke? Si bo por haci awe y cada dia bo reke, Rosie, bo salud ta bay atras. Pasobra no ta bai, nos a bolbe bisa bo bia pasa, e ta bai kon Barbie of Ken bo tin ku mustra, kita esei for di bo agenda. Stima bo mes manera bo ta, pero e mihó di bo ta ora bo salud ta optimal, Rosa. Bo por ta den diferente size y bo ta bon di salud, bo ta kla. Pero si bo ta den un size ku bo no gusta y bo salud tambe ta perhudikando bo mes, bo tin kolesterol alto, bo tin preshon alto, tur kos, bo ta sinti rudia, lomba, e ta un señal ku bo kurpa no por mas. Exacto. Y y tur eseinan ta bo kurpa mes ta duna bo señalnan. Kibera na momento ku bo ta sinti bo kansá, bo ta sinti bo ku tur e problemanan ei, kolesterol haltu, por ta bo a yega na diabetes tipo dos, ku ainda tin chèns pa bo por logra baha esaki, òf kualker otro tipo di malesanan ku eigenlik bo no, eigenlik no ta na nodi pa bo yega einan, i e ta bini ègt na nos mesun eskohensia di nos komunidat. Kulpa di un hende. Sí, anto ami ta bisa wak, ora nos bai, mi ta skucha hopi bia, sí, pero mi bai fakansi, mi por a yuda, ta tin e kuminda aki, ta tin esaki, mi por a hasi ehersisio, mi ta bisa no. Tin, anima bisa fe komienso, tin asina tantu tools, asina tantu material, kosnan ku bo por hasi, ku ya ta fásil awendia, ku bo por buska tiponan di workoutsnan, kiko pa kome, ku tur eseinan, pero nos tin ku hasi e Stap ta fuerte, paso atrobe ta nos mes, ta cada un di nos tin e responsabilidad. Ta decidido. Ami por ta depende na Xiomara pa mi baha peso, Xiomara no por depende na ami, ta nos cada un tin cu tuma esaki. Rosy, rapidamente unda nan por contacto bo? Si, nan por tuma contacto cu mi libremente na 730 6005, 730 6005, of por volg mi tambe riba social media. Riba Hartley Fitness Coaching y tambe por busca mi riba Coach Rosetna. Tin bo ta informacion. Hopi danki Rosy pa acompaña nos atrobe. Bo con batende bon no? Ah wel oke no lo pone nos repiti atrobe. Pero sigur nos ta gradeci abo aki rato nos ta bek na e parti final nos tin un par di detaye ainda mas pa bo. Bo tin kachónan ku bo a reskatá, pushi òf otro animalnan ku bo a reskatá òf adoptá? Esaki ta bo momento pa manda nos bo pòtrèt ku bo maskota ku bo a reskatá òf ku bo a adoptá pa asina aki nos yuda pa nan haya un famia. Manda nos e maskota ei di bo su pòtrèt na 597 23 23 i dia 3 di òktober bo ta kla pa partisipá pa haya bo premio sea ta pa e maskota ei dushi ku bo tin na kas Òf simplemente pa bo malkriá un di esnan ku bo lo bai adoptá. Manda nos bo potret ku bo maskota ku bo a reskatá òf adoptá. 597 23 23. Danki pa kompañá nos e parti final kaba. Nos ke kòrda bo tambe riba nos kampaña kaminda ku abo tambe manera bo a kabi wak manda bo potret. Nos tin masha hopi potret nos ta hayando. Bo tin ful e siman ke ainda pa hasi esaki 597 23 23. Abo tambe por sigui manda bo potret. Kòrda ku ta ku bo maskota ku bo a adoptá òf reskatá. Pasa un felis i un dushi dia. Bon siman ainda na kada un di boso. Nos ta topa djaranson ku Dios su poder.